htaꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui chi hehˆ paˍ ve hk'aˆ 新春 tehꞈ k'oˆ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw loꞈ a laˇ leh, oˇ teˇ kaꞈ chaw mawˇ haꞈ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ kaꞈ chaw mawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, awˬ nu ve naꞈ uˉ kaꞈ maˇ g'a te, te tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e te leh nuˇ kaꞈ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ cawˇ. Oˇ hk'e ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh hehˆ paˍ yaˇ geh teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ k'ai. Hk'e te leh awˬ hk'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpoˆ laˬ leh, a loˍ pa hk'aw teˇ geh bon lawˬ ve. Oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ William meh ve saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ ca guiˇ la ve. Hk'e te leh a loˍ pa le, leh aˉ hpaˇ maˇ, hk'e te awˬ nu ve k'o, ngaˬ a ciˉ maˇ nawˇ mehˍ. Oˇ teˇ hkui taˆ la k'o ngaˬ awˇ g'aˇ ca tiˉ dawˇ nawˇ ve. Taˆ la leh awˬ chawˬ kaˬ lo yiˍ leh te leh taˆ la leh nyi, yaꞈ k'aw juˇ juˇ leh hk'e te leh, coˇ awˬ hawˉ hk'a gaˬ oˇ ve, oˇ htaˇ George chehˇ ve teˇ yehˬ chi chi teˇ hkui chehˇ leh, George chehˇ ve teˇ yehˬ, oˇ hk'e oˇ teˇ kaꞈ huˉ a leh nyi teˇ yanˇ htaˇ saˍ laˍ lonˉ k'oˆ laˇ ve, Awˬ ti chi daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ ti yoˬ mehˍ k'oˆ leh, a loˍ pa k'o teˇ pawˆ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ haꞈ cuˇ leh naˉ le. Nawˬ awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ meh meh hk'aˬ hk'e te meh cawˇ le k'oˆ leh, nawˬ meh a mehˍ k'oˆ leh, awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ piˇ laˇ. Awˬ vuiˬ kaꞈ hehnˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha kaꞈ ha lehˬ ve naˉ le. Hk'aˆ suhˉ teˇ maˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ meh teˇ maˬ g'a meh piˇ ve, nyi hk'aˇ suh jaˇ, pyawˬ jaˇ. Hk'e te leh laꞈ haˉ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te, oˇ ve awˬ ha mawˬ ve hk'e yoˬ naˉ, awˬ tehˬ k'o Liꞈ hpu awˬ lawn dawˇ nawˇ ve, Moˉseˍ yawˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lehˬ k'ai tuˬ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui a shiˍ leh nawˉ ca chehˇ ve, haˍ g'awˇ ve awˬ ti te leh paw sha ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai ve tehꞈ, oˇ ve ngaˬ laꞈ haˉ dawˇ nawˇ laˇ ve. Hk'e k'o yawˇ hui nuˇ kaˬ lo gaˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, oˇ kaꞈ peuˬ ve maˇ heˆ law. Oˇ kaꞈ ceh tiˉ peuˬ ve maˇ heˆ law. Shaˍ teˇ shaˍ leh chaw maˇ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve. Awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ dawˇ mawˬ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ma ve chaw kaꞈ ca chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ca chehˇ deˇ ve maˇ heˆ. Chehˇ sha leh chehˇ pyawˬ ve awˬ ti laˬ leh awˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve kanˉ lonˉ ma teˇ maˬ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'aoˍ maˍ ve maˇ k'oˆ, lehˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ, chaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ biˇ tuˬ ve lawꞈ tuˬ ve ceh tiˉ te ve maˇ heˆ. Teˇ nyi k'o, oˇ tawˆ la kuiˬ awˬ ti hk'a gaˬ k'ai leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te dawˇ mawˬ ve, dawˇ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ awˬ meh meh piˇ ve naˉ, Goˍshenˍ hk'aˆ kuˬ loˬ k'oˆ ve leh, daꞈ daꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ Goˍshenˍ hk'aˆ meh ve htaꞈ taˍ k'ai ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ tuˬ ngaˬ awˬ to g'a hpuˇ leh g'a hkanˍ caˇ ve pa taw, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ nu ve awˬ lawn chi maˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ sha gaw lehˬ, awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hkawˇ yehˬ te ve, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teh a ve le. Hk'e k'o a meuꞈ teˇ hkui yawˇ caˉ leh, awˬ nu ve yawˇ shiˍ ve yawˇ hpuˇ jaw ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ maˍ laˇ piˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui laꞈ zuhˬ vaˬ teˇ hpaˍ le Goˍshenˍ hk'aˆ hpehꞈ la ve laiˉ hk'aˆ awˬ meh yawˇ awˬ to g'a meh taˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh le. Ngaˬ awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui a bawˇ a shaꞈ k'awꞈ maˇ yaw sheˍ htaˇ le, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ sheˍ lawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Goˍshenˍ ceuˉ cawˬ ve le, hkawˇ yehˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ, ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ gaˇ ve shawˉ pawˍ, shawˉ pawˍ nawˬ chaw hk'aˬ hk'aˬ laˬ law le. Yaꞈ puiˉ a, hk'aˆ taˍ htaˇ a shu a shu paˍ htaꞈ te ve a ciˉ, ngaˬ hk'a dehꞈ liꞈ bvuhꞈ ve shawˉ pawˍ k'oˆ a. Shawˉ pawˍ k'o chaw maˇ jaˇ yaꞈ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ shu k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ puiˉ shu k'oˆ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ, shawˉ pawˍ cawˬ yaꞈ na, shawˉ pawˍ chaw mawˬ lonˉ htaˇ g'a k'oˆ. อันดับต่อไปนะคะ เราจะมารับฟังบทเพลงอันไพเราะอีกบทเพลงหนึ่งนะคะ ที่ได้เตรียมไว้ในวันนี้นะคะ Saˍ laꞈ ma kaꞈ luˇ na hk'awꞈ k'ai leh naˍ le. Ngaˬ hui chi ve liꞈ hkawˇ k'a peuˬ laˇ k'oˆ le, ngaˬ hui a bawˇ a shaꞈ gawˬ leh yawˇ laꞈ zaˍ vaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve le, ngaˬ hui g'uˬ shiˍ hk'aˆ hpehꞈ la ve caˉ daꞈ leh, awˬ yanˇ chi hk'aw lo teˇ hkui law piˇ a shaˍ le, ngaˬ hui hk'aˆ sheh ma saˍ laꞈ ma kaꞈ luˇ na maˇ mawˬ. Ok, hk'e k'o teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ ceh k'ai a sheˍ le. Ngaˬ hui ve a bawˇ a shaꞈ gawˬ le teˇ hkui taˆ la leh, yaꞈ puiˉ g'aꞈ k'oˆ hpehꞈ-aw le, ngaˬ tawˇ g'a hk'e le. Teˇ hkui k'oˆ daꞈ chehˇ sheˍ law le. Taˇ la loˬ le teˇ hkui. Hkawˇ teꞈ sheˍ ve maˇ lehˬ. Oˇ, teˇ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ awˬ hk'e hpu ve juˇ beˬ leˬ g'aꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ leh awˬ hk'e, shi ve juˇ beˬ leˬ a g'aꞈ meˇ oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ miˇ ma mehˬ htaꞈ ehˉ k'oˆ ve a piˇ ehˉ, ngaˬ hui ma laꞈ k'awꞈ toˇ ve g'aꞈ shi juˇ beˬ leˬ a loꞈ yoˬ mehˍ. Nyiˇ k'awꞈ shehˆ k'awꞈ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˆ chi aꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, shawˉ pawˍ bon lawˬ htaˇ, teˇ hkui ngaˇ miˬ liꞈ ngaˬ awˬ lawn hk'a dehꞈ yuˬ a leh k'oˆ tuˬ, oˇ hk'e dawˇ ve hk'e te chi teˇ hkui awˬ hk'e, ceuˇ caˬ ve awˬ lawn laˬ zaˍ vaˬ a ciˉ k'oˆ k'oˆ leh, hk'e k'o ceuˇ caˬ ve laˬ zaˍ vaˬ chi awˬ teˇ hkui kanˉ te chehˇ ve ka pa ka teˇ moˍ k'oˆ tuˬ ve dawˇ leh tcuhˉ tcuhˍ maˇ dawˇ nyi a. Yaꞈ hk'aˇ, ceuˇ caˬ hpehꞈ la peuˬ htaˇ, a shu a shu paˍ hta te aˉ leh hk'aˬ hk'e uˉ peunˍ ve awˬ lawn k'oˆ a le. Hk'e k'o, hk'aˆ taˍ lawˬ shehˍ hpaˇ, hk'aˆ taˍ shehˍ hpaˇ haꞈ bon aꞈ chiˇ mvuh leh dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha bon aꞈ dawˇ nawˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ shawˉ pawˍ k'oˆ maˍ laˇ. K'oˆ a laˇ k'o, nyi ma g'aꞈ haˍ jaˇ leh awˬ hk'e, nyi ma g'aꞈ sha jaˇ ve aꞈ cawˬ. Hk'e k'o, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ cawˬ le. Hk'aˆ taˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn ve shawˉ pawˍ htaˇ k'oˆ a, ngaˬ hui ve Goˍsheˍ hk'aˆ chi ve htaꞈ Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ Lawˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve ngaˬ hui chaw teˇ moˍ cawˬ ve, Laˆ a laˆ k'oˆ ve le. Liꞈ mehˆ lonˉ Laˆ a laˆ k'oˆ ve, pawˇ daꞈ ve awˬ moˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e paˇ laˆ maˆ k'oˆ ve law, paˇ laˆ maˆ, pawˇ daꞈ ve Laˇ huˍ awˬ moˍ k'oˆ leh teˇ moˍ cawˬ ve. Hk'e oˇ kaˬ lo loꞈ e ve chaw chi awˬ hk'e 15 g'aˇ g'awˇ lawˉ loꞈ e ve. Hk'e te leh, meuˇ ceˇ tuˬ saˍ laꞈ lonˉ yawˇ taˍ hk'e ve, saˍ laꞈ lonˉ maˍ awˬ paˇ hk'e ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ laˬ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve. Hk'e ngaˬ hui a oˇ ve aꞈ ga k'oˆ ve naˉ, hk'e te k'awꞈ k'awꞈ la leh shi chi awˬ chehˇ a ve ngaˬ ve a puˍ lonˉ, oˇ kaˬ lo jehˬ daꞈ leh, cawˇ yehˬ ehˉ bon yehˬ ehˉ teˇ baˬ te ve saˍ laꞈ lonˉ piˍ tehˬ veuˇ g'a oˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ lehˬ maˇ heˆ sheˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve saˍ laꞈ le. Teˇ kaˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ awˬ naˉ. Hk'e te leh, bon yehˬ teˇ maˬ te aˉ leh chehˇ chehˇ leh awˬ hk'e choˬ kaˬ lo jiˆ laˬ leh, bon yehˬ teˇ maˬ te ve, yawˇ awˇ a ve yoˬ, nuˇ kaˬ lo te ve. Hk'e te leh awˬ lawn chi awˬ hk'e shawˉ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e oˇ kaꞈ chehˇ a htaˇ kanˉ te ve saˍ laꞈ g'awˇ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, saˍ laꞈ hoˉ ta yoˬ le, a sha awˬ ha hk'aw mawˬ ve. Saˍ laꞈ hoˉ ta maˇ laiˬ htaˇ, saˍ laꞈ caˬ bon k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ sheh k'ai ve, teˇ shiˉ ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ caˇ le, a ciˉ te sheh k'ai ve, bon yehˬ ehˉ teˇ maˬ te leh, peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ teˇ maˬ te g'a laˇ leh, saˍ laꞈ hoˉ ta, saˍ laꞈ te tcuh leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ hk'ehꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le, ngaˬ teˇ hkui awˬ yanˇ yuˬ leh, paˍ htaꞈ g'awˇ lawˉ te ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e, oˇ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'e chaw maˇ cawˬ leh a loˍ hk'aˆ sheh yoˬ mehˍ, shehˆ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ le. Shehˆ hk'awꞈ hk'e paˍ htaˇ yawˇ te ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ, paˍ htaˇ nyiˇ co teˇ co k'awꞈ te ve awˬ hk'e bon hpawˇ ve, mawˇ htawˇ kehˬ k'awꞈ te ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mawˇ shiˍ laˆ co htaˇ gaˬ leh saˍ laꞈ maˍ koˆ k'awꞈ te ve le. Hk'e k'o, te te leh awˬ hk'e teˇ co k'awꞈ gaˬ leh mawˇ htawˇ kehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve, hk'e mawˇ htawˇ kehˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ paˍ htaˇ ngaˬ k'awꞈ te ve, te peuˬ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui chi teˇ co awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˆ sheh awˬ e suhˍ peˍ te chehˇ ve le. Hkawꞈ g'aˇ hk'e gaˬ ve yoˬ, ceuˉ caˬ chi haꞈ shaˉ ve. Hk'e k'o hk'e, bon hpawˇ hk'aˬ ma uiˍ la ve teˇ k'o, maˇ k'oˆ oˇ heˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ hkui taˍ ve chi hkawꞈ g'aˇ hkawꞈ co e gaˬ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ le, ceuˉ caˬ ve awˬ lawn. Hk'e k'o saˍ laꞈ k'o a sheh awˬ ha hk'aw mawˬ ve hk'e le. Saˍ laꞈ hoˉ ta teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ shiˍ laˆ teˇ g'aˇ, leh awˬ hk'e saˍ laꞈ sheˉ paˇ le. Chi ve shehˆ g'aˇ ha pa hpfuhˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, hu aˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Sunday school maˍ ve chaw k'o hk'e, g'awˇ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e saˍ laꞈ ma na va yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e, saˍ laꞈ toˉ sheˍ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ caˬ keh le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ le k'o caˬ bon eˍ hui a ciˉ ciˉ g'a maˍ leh awˬ bon hpawˇ hk'e te laˬ ve, oˇ ve teˇ co e. Ha lehˬ bon hkawˇ k'o hk'e saˍ laꞈ lawˇ cheuˬ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ le awˬ yaˇ miˇ laˬ ve, hk'e k'o yawˇ awˬ viˉ baꞈ shiˍ leh yaˇ ehˉ shiˍ leh bon hkawˇ maˍ toˇ pa taw, teˇ hkui awˬ baˬ shiˍ laˇ g'aꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Hk'e oˇ kaˬ lo oˇ ve baˆ shiˍ laˇ g'aꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la oˬ le. Oˇ teˇ co ve saˍ laꞈ lawˇ cheuˬ taˍ maˍ ve pa taw, yawˇ hui bon hpawˇ a ciˉ g'a kaˇ leh chehˇ beuꞈ awˬ hk'e chi nyiˇ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ehˉ co hk'aˇ oˬ ve Laˇ huˍ chi awˬ hk'e pehˇ tuˉ paˍ oˇ ve awˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ le. Hk'e k'o awˬ yaˇ miˇ k'awꞈ e k'o, saˍ laꞈ lawˇ cheuˬ g'a ciˉ hto piˇ aꞈ. Yawˇ sheˍ aˉ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw, hk'aˬ yaˇ g'a bon yaˇ hpehꞈ la oˬ ve le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ lehˬ ga awˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ oˇ ve awˬ shawˉ pawˍ teˇ hkui paˍ htaˇ te chehˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Hk'e ngaˬ awˬ hk'e chi baˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'e, na sha jaˇ ve awˬ lawn a cawˬ mehˍ teˇ g'aˇ le hk'a ca na laˇ awˬ bon g'a. hkanˍ piˇ a shuˍ le teˇ geh le. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ na mvuhˇmiˬ hpaw la leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve ce leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ G'uiˬ sha hk'a ehˉ chi htaꞈ 1971 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ le G'uiˬsha shaˉ laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ le. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui 50 hk'awꞈ Korim le shi Juˇbiˍliˍ laꞈ shawˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ leh teˇ g'aˇ piˇ tuˬ ve le. 50 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ ve shi Juˇbiˍliˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve shehˆ moˍ cawˬ ve le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ moˍ k'o, hk'aˆ taˍ paˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o, hk'aˆ shehˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui teˇ hkui laꞈ shawˍ piˇ paˍ g'uˇ suhˉ kuˬ taˇ shaˍ leh ngaˬ hui hk'aˆ te paˍ ve yehˬ k'a le chi htaꞈ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui aˬ bawˉ aˉ shaˍ kawˬ le teˇ hkui taˆ la laˇ sheˍ le. Laꞈ shawˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ piˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ ceh laꞈ sheh htaˇ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui a loˍ ve awˬ miˇ ma le na shawˉ le ngaˬ piˇ hpehꞈ ve le. Taˆ la leh laꞈ shawˍ ca yuˬ la tuˬ le. Tawˇ chi pawˆ chi leh a tcuhˉ ga nyi piˇ a sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ le ngaˬ hui a shu htaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˆ ve bon yehˬ le. Hk'aˆ taˍ la ve awˬ lawˉ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve paw lonˉ a loˍ ve awˬ miˇ ma g'aw lawˉ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ g'aw lawˉ taˍ chehˇ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e tawˇ taˍ, ngaˬ awˬ hk'e oˇ teˇ hk'awꞈ chehˇ la g'a yawˇ hk'awꞈ nawˉ a pa hk'awꞈ maˍ le ve, a pa hk'awꞈ maˍ gaˬ htaˇ, choˬ kaꞈ ca chehˇ la ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ. Chehˇ sha piˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ Naˍsaˍroˍ le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o gaˬ Jawˇliˍ miˇ ma gu taiˍ taˍ le. A bvuhˬ loˆ ve yaˇ miˇ le. Saˍ laꞈ ma mawˇ Naˍsaˍroˍ ce. พยาบาล le, Htaiˇ hkawˇ k'o พยาบาล le. Hk'e te teˇ hkui awˬ hpiˍ shaˍ caˇ chehˇ-oˬ ve le. A pa k'oˆ daˇ. A ma naˉ hpiˍ sheˍ laˇ. Awˬ hpiˍ sheˍ ce le ngaˬ laˇ hkawˇ chi ma hkawˇ chi maˇ shiˍ leh le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui Jawˇliˍ miˇ ma le. Hpiˍ shaˍ k'oˆ law, hpiˍ shaˍ cawˬ hpuiˇ a ma le. Hpiˍ sheˍ caˇ ce. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma le. Hk'e k'o yawˇ g'aꞈ mawˉ yoˬ. Htaiˇ mvuhˇ ve mawˉ. Yawˇ kaꞈ พยาบาล teˇ g'aˇ le. พยาบาล ce. Awˬ bon jaˇ le, a bawˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. ดูรายการตลอด แต่ว่าไม่ได้เจอ อยากเจอมาก Ngaˬ kaꞈ laˇ, ngaˬ e Laˇ huˍ ngaˬ pa hehˉ paˍ, ngaˬ shi chu chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ moˍ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ ve laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve le. Teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬ shiˍ ve ceˇ caˬ ve baˬ htaꞈ teˇ g'aˇ miˇ leh taˆ la leh laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ law laˇ ve le. K'awꞈ yaˇ ceh g'a ve shehˉ tuˬ maˇ g'a law. Aˉ hk'aw ca keu la mehˍ. Shi chu hk'aˇ shiˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ le saˍ laꞈ oˉ taˍ yehˬ k'a laˬ naˍ le, laꞈ k'awꞈ tawˆ la hpehꞈ-aw mehˍ le. Saˍ laꞈ huˉ taˍ ve yehˬ k'a hk'aw lo g'uˇ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ ma ceˇ awˬ hkuiˉ ma laˬ naˍ le. ฟังรายการตลอดเลย กลางคืนกลางวัน Maˇ gaˬ la sheˍ-oˬ. Ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ piˇ-a shaˍ le. Saˍ lonˉ sheˍ laˆ le. Saˍ lonˉ sheˍ laˆ yehˬ k'a. Cawˬ nyi naˍ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ laˬ-oˬ naˍ le. Maˇ laˬ k'o, ngaˬ hui saˍ lonˉ sheˍ pa le. Saˍ ma. Saˍ laꞈ lonˉ sheˍ pa awˬ taˍ le taˍ la laˇ sheˍ. Aˉ hk'aw hk'a dehꞈ ca keu la mehˍ. Saˍ laꞈ ma shehˆ le. Teˇ pawˆ ca keu la mehˍ aˉ hk'aw. Awˬ bon jaˇ ve ngaˬ hui pa htaˇ kaꞈ laꞈ shawnˍ yuˬ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui shehˆ moˍ teˇ moˍ le, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ le, ngaˬ hui saˍ lonˉ peˍ taˍ g'uiˇ hpehꞈ ve le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ piˇ k'ai-oˬ leh a loˍ le, oˇ teˇ k'o maˇ piˇ-oˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui a bawˇ a shaˍ gawˬ le taˆ la leh laꞈ shawnˍ yuˬ la tuˬ gu laˇ ve le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o gu taˍ ve le ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ awˬ pa le, Caˬ coˆ le, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Lawˇ paˍ le, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui Shi Hpeꞈ hk'aˆ shehˍ le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ taˆ la leh yuˬ la tuˬ lawˬ laˇ ve le. Chaw paˆ ceh laˬ le, chaw paˆ ceh. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ ve leh le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, yawˇ sa hk'aw a law cawˇ naˉ, sa hk'aw a maˇ taˆ la sheˍ kaꞈ ngaˬ haꞈ awˉ lawˉ pehꞈ a laˇ leh, bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ. Ha lehˬ tuˬ te guiˇ laˇ ve ce le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui chehˇ sheˍ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ awˬ pa le teˇ hkui taˆ la laꞈ shawnˍ yuˬ la tuˬ, piˇ paˍ le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui Lawˇ paˍ le. Awˬ viˉ ma. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Pawˇluˆ shiˍ hpeꞈ le. Yaꞈ shu htaˇ teˇ g'aˇ leuˉ a loˬ le hk'awꞈ htawˇ ve yoˬ le ngaˬ hui aˬ muˍ k'o chi peuˬ laˇ k'o, pa htaˇ nyi miˇ taˆ la leh yawˇ htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ a le. Saˍ loˉ shiˍ la teˇ maˬ piˇ a le, yawˇ htaꞈ kaꞈ le yaꞈ htaˇ teˇ maˬ leuˉ a loˬ le. Awˬ pfuhˍ leh awˬ maˇ paˍ le. Ngaˬ hui pa htaˇ nyi miˇ hk'awꞈ chehˇ a nyi naˍ teˇ hkui taˆ la laˇ sheˍ le. Teˇ pawˆ mawˬ piˇ laˇ tuˬ mawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hu mawˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ceˇ mehˍ. Teˇ geh laꞈ sheh puˇ htaˇ piˇ le, bon jaˇ le teˇ g'aˇ le kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve le ngaˬ hui saˍ laꞈ shiˍ hpaw le. Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve le ngaˬ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ shiˍ hpaw hpehꞈ ve le. Ha lehˬ chehˇ-aw ne naˍ, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ le yaꞈ sheh htaˇ. Kaˆ jaˇ leh naˍ maˇ shiˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi teˇ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ le, bon hkawˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a kaˇ g'a na bon hkawˇ Liꞈ hpu tawˇ naˉ uiˍ ve awˇ maˬ, ka naˉ 18 te leh 21 hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ laˇ peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve lehˬ, hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˍ piˇ hto piˇ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon te piˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ lawn maˍ piˇ hto piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve htaꞈ yawˇ loꞈ leh bon yehˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ mui taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ taˍ maˍ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui g'a kaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ biˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui saˍ laꞈ shiˍ hpaw kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve le. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui bon maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ Daˍyeˍlaˆ le. Hk'e te leh awˬ hkawˇ yuˬ tawˆ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ jiˇ miˬ hpehꞈ ve le. Na gaˬ leh, na gaˬ leh. Awˬ hk'eun maˇ jaˇ le le g'a lawˬ piˇ ve. Saˍ laꞈ Daˍyeˍlaˆ, hk'a yehˇ teꞈ, hk'a yehˇ teꞈ te chehˇ ma. Nawˬ ve, nawˬ hk'aw k'oˆ le. Tawˇ caˉ te paˍ shaw shu maˇ k'oˆ a laˇ, yaw maˇ hpehꞈ ve ceˇ k'o, k'ehˉ g'a chehˇ a ve. K'oˆ cehˬ laˇ ve ceh naˉ chi, yaw maˇ yaw puiˉ leh. อาจารย์ให้ผมอยู่ทางนี้เหรอ อาจารย์อยู่ทางโน้น อ๋อ อาจารย์อยู่ทางโน้นดีกว่า โอเค Good evening. Maˇ k'oˆ puiˉ oˇ ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ hpu daꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ le, teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ ce. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ laˇ. A ma te le daꞈ jaˇ-oˬ. Kaˇ laˇ hkawˇ yaw leh, a ma te daꞈ ve le ce. G'uiˬsha daꞈ ve a ma te daꞈ ve le ce. God is good. G'uiˬsha daꞈ jaˇ. All the time. Teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ k'oꞈ ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ-oˬ. Nawˬ geh k'oˆ laˇ hkawˇ piˇ laˇ ve teˇ nyi le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le k'oˆ ce nawˬ hui chaw k'o G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ a ce. Na g'aˇ-oˬ laˇ. Na g'aˇ-oˬ laˇ. Teˇ nyi sheˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ le le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Amen. Amen. พระเจ้าทรงเป็นดีต่อเราทุกคนนะครับ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ce. Ngaˬ ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ-oˬ. พระเจ้าของข้าพเจ้าดี G'uiˬsha ngaˬ ve cheuˇ jaˇ-oˬ. พระเจ้าเยี่ยมจริงๆ อาจารย์พูดลาหูไปเลยครับ Ngaˬ ve uiˍ jaˇ-oˬ. พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, เพราะฉะนั้นเราทุกคน G'uiˬsha chiˇ mvuh ve-oˬ. เราต้องสรรเสริญพระเจ้า Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. พระเจ้าของเราดี Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cheuˇ jaˇ. พระเจ้าของเราเยี่ยมจริงๆ วันนี้เป็นวันที่เราต้องทุกคนสรรเสริญ พูดลาหูต่อครับ ไม่เป็น Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve ce. เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นดีต่อเราทุกคนนะครับ Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ daꞈ ve teˇ te laˇ ve. พื้นที่นี้เป็นสวยมากนะครับ Awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ ti chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ. Nyi sha jaˇ. สวยมาก วิวดีมากนะครับ Mehˆ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ. และบรรยากาศก็ดี อากาศก็ดี Hk'e te leh gawˬ chehˇ sha jaˇ le teˇ ceuˬ le le. และในพื้นที่เราที่นี่ โกเชน อะไรที่เราปลูกก็ออก Hk'e k'o ngaˬ hui Goˍsheˍ chi awˬ hk'aw ma te a kaꞈ tawˆ puiˉ jaˇ ce. และสิ่งที่ออกก็เกิดผลให้นะครับ Hk'e k'o tawˆ la ve ceh tiˉ mehˆ awˬ shiˍ kaꞈ k'awꞈ nawꞈ puiˉ jaˇ sheˍ law. และผลทั้งหมดที่ออกก็คือแม่จ้า อร่อยนะครับ Hk'e k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ mehˬ jaˇ ve ceh อร่อย. ก็วันนี้ดังนั้นเราต้องสรรเสริญพระเจ้านะครับ Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. ครับ ข้าพเจ้าอยากจะให้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสยิ่งใหญ่ เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์หนึ่งที่ร่วมมือกับชาวบ้านเราที่นี่ แล้วก็พี่น้องเราได้ ก็คือขอบคุณพระเจ้า Hk'e k'o hk'e ngaˬ awˬ to kaꞈ le nawˬ hui geh teˇ geh te leh awˬ hk'e laꞈ zaˍ vaˬ le awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui geh teˇ geh te leh awˬ hk'e G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve le. และขอบคุณพระเจ้า และขอบคุณคริสตจักรที่ให้โอกาสครอบครัวของผม จะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับ Hk'e k'o G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ k'oˆ leh nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ k'a nawˬ hui a hkaw anˬ piˇ laˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve. และทั้งหนึ่งสองวันสามวันนี้เมื่อเราเฉลิมฉลองนะครับ ผมอธิษฐานว่าการเฉลิมฉลองช่วงนี้จะเปิดโอกาสให้เราทุกคนจะระลึกถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าด้วยนะครับ Hk'e k'o chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e hteˇ jaˇ daꞈ jaˇ le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve. และจะเป็นโอกาสที่เราจะรักษาบาดแผลในประวัติศาสตร์ของเรานะครับ Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ le, nyi ma awˬ hk'aw lo le, naˬ naˬ jaw ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve. และขอให้พระเจ้าจะให้โอกาสต่อเราว่าเราจะตั้งเป้าหมายใหม่ เพื่อพันธกิจของพระเจ้าด้วย Hk'e te leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o hk'e le dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ teh leh G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te g'a k'oˆ leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve. ข้าพเจ้าช่วงนี้ก็ต้องการแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า เกี่ยวกับแนวคิดที่สำคัญมากที่สุดหนึ่ง ในพระวจนะของพระเจ้า Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ a yehˉ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˬ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. ให้ผมแบ่งปันเกี่ยวกับปีจูบิลีเลวีนะครับ เลวี Leˍviˆ, chi ve Leˍviˆ ve Juˇbiˍliˍ awˬ lawn nawˬ hui a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. เมื่ออ่านพระคัมภีร์ เราก็ได้ทราบว่าในช่วงจูบิลีนะครับ หนี้ทั้งหมดจะยกเลิกนะครับ Chi ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le Juˇbiˍliˍ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, Juˇbiˍliˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te ve le k'oˆ k'o, jeˬ cha vaˇ cha ve hk'a peu-eˬ chi awˬ g'a ponˬ piˇ ve ceˇ k'oˆ ve a shu jehˇ cha kaꞈ le. พระเจ้า คำสั่งให้ชาวอิสราเอลว่า เมื่อเฉลิมฉลองจูบิลีนะครับ ต้องให้อภัย และถ้ามีบางคนหนี้ก็จะยกเลิกด้วยครับ Hk'e k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e tawˇ shaˍ ve mehˍ. Le Juˇbiˍliˍ te ve awˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, le venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve, chi hk'e ceh maˇ heˆ, jeˬ cha ve chaw kaꞈ jeˬ g'a ponˬ piˇ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve. และเป็นช่วงเวลาที่นักโทษทุกคนได้รับอิสรภาพด้วยนะครับ Hk'e k'o awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, hk'e htawnˍ hk'aw chehˇ a ve haw a ve chaw kaꞈ g'a hpehˇ peuˬ piˇ ve. ที่ดินทั้งหมดจะถูกคืนให้กับผู้ที่ครอบครองมันแต่แรกนะครับ ซึ่งเป็นการแจกจ่ายที่คืนให้นะครับ Hk'e k'o hk'e miˬguiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ lawn htaꞈ a shu leh awˬ hk'e te yawˇ te caˇ chehˇ a law k'o, Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ. แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ก็คือข่าวดี โดยเฉพาะสำหรับผู้ยากจนนะครับ Chi htaꞈ pa taw leh Juˇbiˍliˍ ve awˬ hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw awˬ hk'awꞈ chi hk'e ve gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ pon daꞈ jaˇ le k'oˆ k'o hk'e, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve. จูบิลีเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับผู้ยากจนนะครับ Chi htaꞈ pa leh Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon awˬ suhˉ taˍ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve mehˍ. สำหรับผู้ที่พ่ายแพ้ในการแข่งขันชีวิตของเรา และรู้สึกเศร้า และรู้สึกว่าไม่สำคัญในชีวิต จูบิลีมันเป็นโอกาสที่เราจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอีกครั้งได้นะครับ Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ teˇ co-e maˇ coˇ caˇ jaˇ yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e co co coˇ caˇ kaꞈ sho ve tiˉ hpehꞈ ve k'o, Juˇbiˍliˍ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon awˬ suhˉ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. อาเมน อาเมน อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความหวังนะครับ Chi htaꞈ pa taw chi teˇ maˬ yoˬ ceˇ, ngaˬ hui Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve chi dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le เฉลิมฉลอง shiˍ จูบิลีนะครับ วันนี้เราทุกคนได้เฉลิมฉลอง ยูบิลีทองนะครับ ทำไม Aˬ htoꞈ ma te ve le. Shiˍ laˇ, shiˍ laˇ ceˇ, aˬ htoꞈ ma te ve le ceˇ, shiˍ Juˇbiˍliˍ. อันนี้ เพราะว่าเป็นความปรารถนา ความต้องการของพระเจ้า ที่ว่าลูกของพระเจ้าจะไม่ต้องอยู่ใต้ความบาปเหมือนเป็นทาสนะครับ G'uiˬsha yawˇ dawˇ law jaˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ, shiˍ Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chi. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyiˇ tiꞈ ve awˬ hawˉ awˬ tiˉ chehˇ a tuˬ ve oˇ hk'e ve htaꞈ maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ le, chi hk'e hpehꞈ ve. และไม่ต้องถูกผูกมัดด้วยความยากจนด้วยนะครับ Hk'e k'o haˍ g'awˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ haˍ g'awˇ ve ceh tiˉ nyiˇ tiꞈ ve tsuhꞈ tiꞈ ve, chi hk'e G'uiˬsha maˇ dawˇ law ceˇ mehˍ. ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้อิสราเอลจัดเป็นปีจูบิลี แต่ว่าอิสราเอลไม่ได้จัด ไม่เคยจัดมาหลายพันปีนะครับ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Juˇbiˍliˍ pawehˇ te k'oˆ leh, tawˇ chi hk'e te shaˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ laiˉ hinˉ hk'awꞈ Juˇbiˍliˍ maˇ te-oˬ ceˇ, maˇ te chi hk'e te baˬ ve. ชาวอิสราเอลพูดคุยเกี่ยวกับจูบิลี Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Juˇbiˍliˍ awˬ lawn tiˉ k'o awˬ k'oˆ daꞈ-a, k'oˆ daꞈ-a. พวกเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องจูบิลีด้วยนะครับ Hk'e k'o yawˇ k'oˆ daꞈ-e ceh maˇ heˆ, Juˇbiˍliˍ ve awˬ lawn kaꞈ shu htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ puiˉ-a. พวกเขาเห็นด้วยและเชื่อด้วยในจูบิลี Yawˇ hui kaꞈ yonˍ-a le, Juˇbiˍliˍ pawehˇ k'oˆ ve chi yawˇ hui kaꞈ yonˍ-a. แต่ว่าก่อนพระเยซูเสด็จลงมาในโลกนี้ ในประวัติศาสตร์อิสราเอลเขาก็ไม่เคยจัดเฉลิมฉลองจูบิลีนะครับ Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve g'uˇ suhˍ htaˇ le, Juˇbiˍliˍ pawehˇ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ te jaw mehˍ. ก็ดังนั้นหลายพันปีที่ผ่านมา Chi htaꞈ pa taw laiˉ hinˉ hk'awꞈ chi hk'e te ponˬ laˬ ve yoˬ. เมื่อพระเยซูเสด็จลงมาในโลกนี้ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, สักวันสะบาโตวันหนึ่ง พระเยซูเข้าไปพระวิหาร Shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. แล้วก็ขอให้หนังสืออิสยาห์ Hk'e te leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ yuˬ leh, และอันนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่พระเยซูทรง Chi ve yoˬ ceˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ehˉ 18 te 21 chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'aw ve liꞈ hpu taw teˇ taw hpehꞈ ve. ที่ตรัสว่าพระเยซูเสด็จลงมาเพื่อจะนำข่าวดี ข่าวดีมายังคนยากจนนะครับ Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve chi awˬ hk'e, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve sha taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. ครับ และมาประกาศความอิสระจากการเป็นทาสด้วยนะครับ Yawˇ awˬ hk'e laˬ leh awˬ hk'e, awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve leh nyiˉ tiꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve. ก็ประกาศว่าผู้คนที่ตาบอดว่าจะได้เห็นอีกครั้งในชีวิตนะครับ Hk'e te leh awˬ hk'e mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve. ปล่อยให้ผู้ถูกบีบบังคับนะครับ Hk'e k'o nyiˉ tiꞈ ve chaw le, suhˍ ve chaw htaꞈ hpui hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve ceˇ. และประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเยโฮวาห์ Hk'e te leh ซึ่งเป็นจูบิลี Hk'e k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ teˇ hpaˍ. ข้อความแห่งความรอดนี้ ความรอดของจูบิลีก็คือข้อความที่พระเจ้าให้กับเราในทุกวันนี้นะครับ Chi htaꞈ pa taw leh Juˇbiˍliˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Juˇbiˍliˍ hpehꞈ ve mehˍ. ครับ ข้อความจูบิลีก็คือข้อความเกี่ยวกับการให้อภัยนะครับ Hk'e k'o Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ le k'oˆ k'o hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve ceˇ. พระเยซูทรงเข้าใจพลังแห่งให้อภัยนะครับ Awˬ lawn k'o hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ hk'e chi cawˬ uiˍ jaˇ ve yawˇ shiˍ ve. พระองค์ทรงแขวนบนไม้กางเขน และตรัสถ้อยคำที่ทรงพลังมากว่า พระบิดายกโทษให้พวกเขา Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ jaˇ. Awˬ pa-oˬ le, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve yawˇ hui maˇ shiˍ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve. พี่น้องที่รักทุกๆ Avipa Avima တဂၤလဲလဲ ที่นี่นะครับ ข้อความของจูบิลีเป็นข้อความแห่งการให้อภัยนะครับ Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ mui-a ve le, awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le k'oˆ laˇ gaˇ ve, Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ yoˬ ceˇ mehˍ. ข่าวประเสริฐ ข่าวดีก็คือ นี่ความบาปของเราได้รับการอภัยแล้วในพระนามพระเยซูนะครับ Hk'e k'o daꞈ jaˇ ve sha taˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ. Amen. Amen. Amen laˇ. ใช่ พระเจ้าให้อภัยความบาปของเรานะครับ G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehˇ laˇ ponˬ. ครับ ในข้อพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 32 ข้อที่ 1 นะครับ Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 32 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo ขอให้อ่านสลัดหน่อย Teˇ geh g'a le, venˇbaˆ ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. ผู้ที่ได้รับการอภัยเป็นผู้ที่มีความสุขนะครับ Venˇbaˆ g'a ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. ในโลกนี้มีหลายคนไปหาความสุขในชีวิต แต่ไม่ได้เจอ เพราะว่าไม่พบกับแหล่งของความสุขแท้จริงนะครับ Shiˍ laˇ yaꞈ nyi chaw miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ jaˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve, yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ha lehˬ ve awˬ tcuhˆ oˇ ve teˇ maˬ yawˇ maˇ g'a ve pa taw, เขาคิดว่าจะพบกันในการเงินนะครับ Yawˇ dawˇ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hpu g'a laˇ k'o ca g'a hehˉ dawˇ ve, อาจจะทรัพย์สินนะครับ Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a laˇ k'o lehˬ ha lehˬ ve cawˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve, อาจจะผู้หญิงผู้ชายนะครับ ร่วมประเวณีนะครับ Maˇ heˆ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ haˉ daꞈ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ daꞈ daꞈ ve g'a k'o ha lehˬ jaˇ hehˉ dawˇ ve, อาจจะติดเหล้าหรือติดยานะครับ Maˇ heˆ leh tzuhˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ cawˬ hehˉ leh naˆ tcuh ve awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ cawˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh g'aꞈ ca ve, แต่ว่ายังไม่มีความสุขนะครับ G'a poˬ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. แต่ว่าข่าวดีสำหรับเราทุกคนที่รู้ว่าความบาปของเรา มีผู้คนผู้ที่เต็มใจพร้อมที่จะยกโทษจากเรานะครับ Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon le, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ponˬ laˇ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. ในจูบิลีนี้ ถ้ามีบางคนยังไม่พบกับความสุข คืนนี้เป็นคืนที่เราได้พบกับความสุขนะครับ Chi teˇ pawˆ Juˇbiˍliˍ te ve awˬ hk'aw lo le, a shu teˇ g'aˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a sheˍ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yoˬ mehˍ nawˬ pon ha lehˬ tuˬ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. และมีข่าวดีอีกต่อไปนะครับ Hk'e k'o daꞈ ve sha taˇ cawˬ sheˍ. พระเจ้าไม่เพียงแค่ให้อภัย แต่ว่าเมื่อพระเจ้าให้อภัย ก็ลืมความบาปของเรา ไม่จำได้ แต่ว่าลืมหมดของบาปของเรา Shiˍ laˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve chi, hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ a laˇ k'o hk'e, leuˉ-oˬ ve leuˉ-oˬ ve nawˬ ve venˇbaˆ maˇ tawˇ keu-a ve oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. ซึ่งเป็นดี อันนี้เป็นดี ที่พระเจ้าเลือกที่จะไม่จำความบาปของเรา เมื่อพระเจ้าให้อภัยความบาปของเรานะครับ G'uiˬsha nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ponˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ te-a ve yawˇ maˇ tawˇ keu-o, leuˉ-oˬ leuˉ-oˬ leuˉ-oˬ, leuˉ puiˉ jaˇ G'uiˬsha chi htaꞈ gaˬ hk'oˆ le. ครับ เราจะพบในหนังสือไอซายาห์ Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 43 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˆ mehˉ laˇ leh, nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ. เรามนุษย์ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ ถ้าเป็นพระพรของพระเจ้า ง่ายที่จะลืม ถ้าเป็นพระพร พระพรของพระเจ้า G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon k'o hk'e, ง่ายที่จะลืม Leuˉ puiˉ jaˇ ceˇ, leuˉ puiˉ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon k'o leuˉ puiˉ jaˇ ceˇ, chaw yaˇ ceˇ. แต่ว่าถ้ามีผู้คนทำลายตัวเรา ยากที่จะลืมด้วยนะครับ Yaꞈ hk'aˇ shu ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ laˇ ve k'oˆ leh, leuˉ tawˇ keu-a ve mvuhˇ ciˉ kaꞈ maˇ leuˉ puiˉ ve cawˬ ve. 50 ปีแล้ว แต่ว่ายังไม่ลืมนะครับ 50 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ leuˉ sheˍ law ceˇ, chi hk'e ve shu te laˇ ve awˬ ceuˬ k'o le. เขียนไว้ที่นี่ เขียนไว้ที่นี่ A lo chaw bvuhꞈ keu-a ve, chaw bvuhꞈ keu-a ve, chaw bvuhꞈ keu-a ve le, po htoˇ hk'awꞈ kaꞈ bvuhꞈ keu-a ve. แล้วก็ตั้งใจว่าจะไม่ให้อภัย Chi yawˇ te laˇ 50 hk'awꞈ gaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'oˆ leh chi hk'e tiˉ dawˇ chehˇ-a ve. อาจจะให้อภัย แต่ว่าไม่ลืม Yaꞈ piˇ hpehˇ laˇ hpehˇ laˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te laˇ ve maˇ leuˉ k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ chi awˬ le, hpehˇ tehꞈ hpehˇ-oˬ ve ceˇ k'oˆ ve. ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าของเรา แม้แต่ความบาปของเราเป็นลึกซึ้ง เป็นดำมาก แต่ว่าพระเจ้าเลือกที่จะให้อภัย หลังจากนั้นจะไม่จดจำความบาปของเรา Shiˍ laˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e nawˬ ve venˇbaˆ te ve nyiˇ suhˍ hk'e hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o awˬ hk'e maˇ tawˇ keu-oˬ ve, leuˉ po hk'a pehˬ leuˉ baˬ-oˬ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ. อาเมน อาเมน laˇ. อาเมน อันนี้เป็นความรักของพระเจ้า อันนี้เป็นข้อความของจูบิลีนะครับ Chi ve yoˬ mehˍ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi ve yoˬ mehˍ, Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. ในสดุดีบทที่ 103 ข้อที่ 12 เราจะพบเรื่องนี้ Choˬ kaˬ lo Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ ve 103 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ a ve teˇ geh g'a le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve hk'e, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo yuˬ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve pawehˇ tehꞈ chi Jubilee kawˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ chawˇ laˬ ve lehˬ cawˬ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ สหรัฐอเมริกา Canada kawˇ laˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui le Jubilee pawehˇ chi te ve chi ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ laˬ, Canada mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw kaꞈ laˬ ve ceˇ chaw kaꞈ. Ngaˬ hui เราอยู่ตะวันออก Ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chehˇ ve. พวกเขาอยู่ตะวันตก Yawˇ hui awˬ hk'e mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chehˇ ve. Juˇ toˇ ve maˇ hpehꞈ. Juˇ, juˇ, ตึงไปไหม Htaiˇ hkawˇ yaw k'awꞈ dawˇ a chehˇ ve le. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ hpehꞈ ce. ไม่ได้ เดินไปไม่ได้ Juˇ k'ai maˇ hpehꞈ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ hpehꞈ. ครับ ไม่แพ้ เครื่องบินไปก็ 24 ชั่วโมงต้องบินไปนะครับ Caꞈ poˍ ciˇ kaꞈ 24 naˍ riˍ g'a ciˇ k'ai ve ce. อันนี้ ขนาดนี้เป็นขนาดที่พระเจ้าทิ้งไว้ความบาปของเรานะครับ Nawˬ nyi le vuiˇ jaˇ ve hk'e ceh cawˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ, nawˬ ve venˇbaˆ baˬ ve chi hk'e ceh cawˬ vuiˇ jaˇ ve, vuiˇ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. ข้อความของจูบิลีก็คือข้อความเกี่ยวกับอิสรภาพนะครับ Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ leh teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ mehˍ. ในสมัยพระคัมภีร์นะครับ Liꞈ hpu hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo, ถ้าเราก่อหนี้ใช่ไหม ก่อหนี้ ก่อหนี้ Ngaˬ hui jeˬ cha ve law k'o le, jeˬ te cha ve law k'o, และไม่สามารถชำระหนี้ของเราได้ hk'e te leh jeˬ cha ve chi awˬ hk'e shu htaꞈ hk'awꞈ shehˍ tuˬ te maˇ g'a-o ve. แสดงว่าคุณตกเป็นทาสของตัวคุณเอง หรือสมาชิกครอบครัวให้กับเจ้าหนี้เพื่อจัดการหนี้ให้หมดนะครับ Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ jeˬ cha ve htaꞈ pa taw nawˬ awˬ ceˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve naˉ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e nawˬ ve jeˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e nawˬ htaꞈ jeˬ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ te piˇ laˇ tuˬ ve yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve. ข่าวดีของจูบิลีก็คือมีอิสรภาพในการเป็นทาสของความบาปนะครับ Chi htaꞈ pa taw leh Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve. จากการเป็นทาสของซาตานด้วยนะครับ Hk'e k'o hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hpeh tiꞈ yaꞈ nyiˉ tiꞈ ve awˬ hawˉ lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. เป็นการหลุดพ้นจากภาระแห่งความบาปนะครับ อะไรนะครับอาจารย์ เป็นอิสระจากภาระแห่งความบาป ภาระใช่ไหมครับ ภาระ Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lonˉ awˬ hawˉ lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve. ครับ ทีนี้พี่น้องทุกคนนะครับ คุณ คืนนี้คุณต้องการอิสรภาพในชีวิตไหม Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˍ laˇ gaˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ laˇ k'oˆ ve. คุณต้องการอิสระจากความกลัวไหม Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ kawˆ ve awˬ hawˉ nyiˉ tiꞈ ve kawˆ puiˉ jaˇ ve cawˬ, nawˬ kawˆ ve htaꞈ ponˬ gaˇ laˇ ceˇ. คุณต้องการจากความโศกเศร้าไหม Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ haˍ puiˉ jaˇ ve, dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ laˇ k'oˆ ve. เพราะว่าพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเจ้าของจูบิลี หนี้ของเราทั้งหมดยกเลิกแล้วนะครับ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ Juˇbiˍliˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ ceˇ. Ngaˬ hui cha ve jeˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a ga shaiˍ laˇ peuˬ-oˬ k'oˆ chehˇ ve. เราไม่ได้เป็นทาสของความบาปอีกต่อไปในชีวิตนะครับ Ngaˬ hui awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. I'm no longer a slave to fear. ไม่เป็นทาสอีกต่อไปของความกลัวนะ Ngaˬ hui kawˆ ve awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ k'oˆ chehˇ ve. ครับ ปีจูบิลีเป็นสัญลักษณ์ของปลดปล่อยให้จากการเป็นทาสของความบาปและความกลัวของเรานะครับ Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Juˇbiˍliˍ ve awˬ maiˉ tcuhˉ kuiˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hawˉ lo g'a ponˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ maiˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. ข้อความของฟื้นฟูนะครับ จูบิลีก็คือข้อความของการฟื้นฟู Chi htaꞈ pa taw Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ la nawˇ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. ถ้าในปีจูบิลีเราสูญเสียพื้นที่ที่ดินของเราแล้ว แต่ว่าปีจูบิลีจะคืนให้เรามาสู่อีกครั้งนะครับ Hk'aˬ nawˬ leh awˬ hk'e, nawˬ ve miˬguiˬ le aˬ htoꞈ ma ve shu veh k'ai leh awˬ shu te caˇ-oˬ kaꞈ, Juˇbiˍliˍ pawehˇ gaˬ laˇ k'o, nawˬ ve miˬguiˬ shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ laˇ ve mehˍ. K'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve chi hk'e ve cawˬ ve. ครับ ในคืนนี้ที่นี่ แม้แต่เด็กๆ อนุชน ผู้ใหญ่ มีบางคนไหม รู้สึกว่าไม่มีกำลังนะครับ Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ chehˇ ve leh chaw mawˇ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, cawˬ laˇ teˇ g'aˇ g'aˇ a, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve cawˬ laˇ. มีบางคนไหม รู้สึกว่าในวิญญาณของเราไม่มีความสุข อ่อนแอตลอดนะครับ Teˇ g'aˇ g'aˇ chi hk'e te g'a cawˬ chehˇ hehˉ, ngaˬ co ha hpawˇ k'oˆ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le, g'a nu puiˉ jaˇ k'oˆ ve cawˬ chehˇ-aw naˍ. ฮาเลบอกว่ามีข่าวดีนะครับ Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve chaw awˬ pon daꞈ jaˇ ve sha taˇ cawˬ ve ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ. พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ฟื้นฟูให้ ชีวิตของเราอีกใหม่นะครับ Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi hk'e g'aˇ nuˇ ve chaw awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve chi hk'e ve G'uiˬsha le. ช่วงนี้ขอให้เราทุกคนเดินขึ้นอีกครั้งครับ Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le a ciˉ tuˬ a nyi ceˇ, teˇ geh tuˬ a le. Chaw mawˇ k'awꞈ tuˬ ve, chaw mawˇ kaꞈ tuˬ ceˇ le. และบอกต่อพระเจ้าว่า พระเจ้าฟื้นคืนให้ชีวิตคุณ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ceˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve ngaˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ. Awˬ g'aˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ. Amen. อีกครั้ง Teˇ pawˆ, ตอนนี้คิดในใจของเรา Nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ a teˇ, nyi ma hk'aw dawˇ a taꞈ. คิดในใจของเราครับ Nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'a dawˇ a taꞈ. อาจจะเป็นร่างกายที่รู้สึกอ่อนแอ Nawˬ awˬ to hehˉ le, awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve nawˬ awˬ to aꞈ caˉ daꞈ ve. อาจจะเป็นความคิดที่รู้สึกอ่อนแอนะครับ Maˇ heˆ leh awˬ hk'e nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hpawˇ laiˉ pawˆ k'o g'aˇ nuˇ puiˉ jaˇ. อาจจะเป็นจิตวิญญาณที่รู้สึกอ่อนแอ ไม่มีพลัง Maˇ heˆ law k'o nawˬ ve co ha hpawˇ laiˉ pawˆ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. คืนนี้เมื่อเราเฉลิมฉลองยูบิลี พระเจ้าให้สัญญากับเราว่า เป็นพระเจ้าที่ฟื้นฟูให้ชีวิตของเราอีก Yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ Juˇbiˍliˍ pawehˇ chi te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ aꞈ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ te ve yoˬ. อาจจะครอบครัวของเรารู้สึกอ่อนแอ Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw g'a nuˇ puiˉ jaˇ ve, g'a nuˇ ve chaw cawˬ ve. อาจจะระหว่างพ่อแม่ลูกๆ ความสัมพันธ์แตกแล้ว Maˇ heˆ leh awˬ pa awˬ yaˇ maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ ve cawˬ chehˇ ve. อาจจะกับเพื่อนบ้านความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ Maˇ heˆ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ ve yehˬ jaˇ yehˬ je yehˬ k'aw tcuhˉ ve chaw htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. คืนนี้ในใจของเรา ขอพระเจ้าว่าจะฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียไปในชีวิตแล้ว ขึ้นมาในชีวิตด้วยพลังของพระเจ้านะครับ Yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha hto piˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ G'uiˬsha. Amen. ขอให้อีกครั้งหนึ่ง Teˇ pawˆ le, ขอพระเจ้าว่าให้ชีวิตฟื้นฟูอีกครั้ง G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ la nawˉ la tuˬ te laˇ k'oˆ piˇ-a. ครับ ขอให้สารจิมมี่จะพูด แล้วก็เราจะตามให้เสียงดัง Ngaˬ geh teˇ geh g'aꞈ k'oˆ le. และด้วยใจที่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะครับ G'aꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ nyi ma hk'aw kaꞈ yonˍ a laꞈ ceh. Hallelujah. God's gonna work. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ teꞈ la nawˉ la tuˬ te laˇ-oˆ. Amen. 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 ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon naꞈ piˇ. Amen. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui saˍ laꞈ Daˍyeˍlaˆ leh saˍ laꞈ Jiˇmiˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ le. Peuˬ k'o ngaˬ hui ha lehˬ a k'a ve awˬ yanˇ te tuˬ ve yoˬ le. A moˍ k'o ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ ve พิธีกร taˆ la tuˬ chaw meuˇ a moˍ a moˍ yaˇ hawˬ k'ai daꞈ. Aˬ, chaw meuˇ a lo le. Saˍ ma na hkaˉ bon teˇ ca leh saˍ laꞈ leh bon a moˍ k'o, bon lawˬ ve peuˬ k'o yawˇ ha lehˬ a k'a hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Peˍtaˍ g'oˇ e hpehꞈ ve le. Peuˬ laˇ lo k'o a moˍ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui a loˍ ve yehˬ k'a hk'aw ve tawˇ yaw gaˇ k'o awˬ yanˇ tcuhˉ piˇ laˇ hpehꞈ-aw le. Hk'a geh tuˬ huˉ sheˍ, hk'a geh haꞈ yuˬ-a. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ yeˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve, nawˬ geh lo ceh tiˉ cawˬ hpehꞈ ve, biˇ daꞈ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ leh nawˬ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ ve awˬ hpfuhˇ sheˆ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh ceh, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui cawˇ daꞈ heuˆ daꞈ tuˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ, sheh g'aˇ teˇ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ yaꞈ pa haˉ chaw hk'a huˉ a ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi te leh co co taiˍ taiˍ naꞈ la piˇ-oˆ. Mui hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ chi hk'e ceh peuˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ yaw gaˇ ve yehˬ k'a cawˬ law k'o teˇ hkui cawˬ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ le, leh bawˇ teˇ ca leh ngaˬ hui พิธีกร le, ngaˬ hui sheh k'ai laˇ paˍ saˍ laꞈ ma naˍ hkaˉ bon leh caˬ hkaˉ bon laˇ, yawˇ maˇ taˆ la laˇ sheˍ teˇ hkui le. พวงมาลัย kaꞈ cawˬ le, a meh liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o พวงมาลัย teˇ baˬ ve ngaˇ baꞈ le, ngaˇ baꞈ, 10 บาท gaˬ, ngaˇ baꞈ ce le. Teˇ baˬ ve ngaˇ baꞈ le ngaˬ hui hk'awꞈ teˇ g'aˇ leh taˆ la la k'o teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ jaˇ k'o, vuiˬ hpfuhˍ piˇ hpehꞈ-aw le. Suhˉ veˆ k'o 20 baꞈ ce le. Kuˬ laˬ ce. Chi teˇ hkui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'awˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh hk'a laˬ taˍ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ paˍ, a ma le, naˍ hkaˉ bon leh caˬ hkaˉ bon awˬ pon laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ le, ha lehˬ jaˇ mehˍ le. A lo, hk'a peꞈ aˉ k'awꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e hk'a peꞈ aˉ mehˍ k'o chi ngaˬ ve hk'aˆ chi awˬ uiˍ jaˇ ve hk'aˆ, Laˇ hoˍ hk'aˆ k'oˆ laˇ k'o hk'aˆ chi uiˍ jaˇ ve shu kehˉ. K'oˍ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o le, hk'a peꞈ lonˉ uiˍ jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve hk'aˆ chi teˇ maˬ yoˬ le. Taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le, hk'a huˉ lawˬ huˉ, cuˇ caoˬ saˍ laꞈ leh awˬ liˇ hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ paˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to naˍ hkaˇ bon meh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'e Neˍhehˍmiˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ baˬ miˬ k'ai leh Kaˇlaˇ awˬ meh, Kaˇlaˇ miˬ chaw teˇ pawˆ awˬ meh teˇ maˬ k'awꞈ meh laˇ ve le. Yawˇ ngaˬ ngaˬ pa teˇ g'aˇ te meh. Yawˇ awˬ hk'e caˬ hkaˇ bon meh k'oˆ laˇ leh chi teˇ hkui awˬ hk'e caˬ hkaˇ bon naˍ hkaˇ bon k'oˆ a k'o kuˬ sha jaˇ ve pa taw leh caˬ hkaˇ bon k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ beuꞈ le. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon a, laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ ve k'oˆ ma le. Nawˬ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le, yaꞈ puiˉ meh hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ laˬ ve le. Ngaˬ awˬ laˬ vuiˇ jaˇ ve laiˉ chaw cawˬ ve le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, ngaˬ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ ve naˉ. Le ngaˬ nyi chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve tawˇ paˉ paˍ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tawˆ chehˇ ve naˉ le. Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ leh le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ถ่ายทอดสด chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ nyi nyi ve suhˍ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la lawˬ le. Oˇ hpawˇ oˇ ve Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ suhˍ ha hiˉ ha g'aˇ hk'e taˆ la chehˇ. Hk'e k'o hk'e YouTube hpawˇ lo kaꞈ le taˆ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le laiˉ g'aˇ ngaˬ huiˉ maˬ tawˇ shaˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma naˍ hkaˇ bon ceˇ, nawˬ gu shiˍ awˬ k'e k'o ceˇ, ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ ta hkui sheh mehˆ suhˍ a tcuhˉ te laˇ k'oˆ laˇ ve le. Shu kaꞈ dawˇ law jaˇ ve le, 50 hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh paˇ te ve chi awˬ hk'e nawˬ hui te ve a g'a kaˇ leh le, anˇ htaˇ Facebook awˬ hk'aw lo kaꞈ le, cawˬ nyaˬ liꞈ kaꞈ tawˆ e leh awˬ hk'e shu kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'oˆ ve naˉ k'oˆ ve le. Aˉ cuˇ ceˇ kaꞈ ca laˬ k'oˆ pehˇ leh mvuhˇ kaꞈ g'aꞈ laˬ law le teˇ moˍ lo. Hk'e te leh, gu shiˍ hk'aˇ meh hk'a kaꞈ le k'oˆ leh na laˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ law le. Hk'e te leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, oˇ yawˇ hui chehˇ kuiˬ paˇ ve law k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaw ve shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ a ciˉ ma k'oˆ peuˬ law shaˍ ca hk'a bon aˉ poꞈ kaꞈ hawˇ a ve ceˇ. Yoˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ chi hk'e พวงมาลัย te leh suhˉ ve kaꞈ te leh awˬ hk'e aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ve kaꞈ hawˇ a ve ceˇ. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ hk'aˬ ma naˉ, 150 baꞈ ceˇ le, 150 baꞈ ceˇ le. Awˬ leuˉ piˇ laˇ gaˇ k'awꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. A lo shaˍ ca hk'a bon ngaˬ a jaˇ k'oˆ ma. Gu shiˍ hk'aˇ chaw meh hkehˉ chaw chi ma ma htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve hk'aˬ hk'e te ve le. Oˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ maˇ jaˇ ve pa taw, Chaw chi ma maˇ maˇ sheˍ le. Shawˉ pawˍ nyi taˍ sheˍ mehˍ laˇ. K'oˆ daꞈ chehˇ ve le, oˬ, hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ g'a ve le k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. A jaˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ shaˍ caˬ hkaˉ pawˆ a, ngaˬ huiˉ ma ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ naˉ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ le. สะใจ k'oˆ ve k'oˆ ma yawˇ meh, yawˇ ve chaꞈ yaˇ. สะใจ k'oˆ laˇ k'o a shaꞈ dawˇ nawˇ le. Paˍ viˉ bawˆ music le. Ngaˬ hui Ceˇ mehˍ ve le. Ceˇ mehˍ ve co awˬ dawˇ taˍ hpawˇ chehˇ k'o, สะใจ k'oˆ meh yawˇ hk'e, สะจ๋อย le, สะจ๋อย le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ paˇ ve naˉ le, ha lehˬ tuˬ te laˇ puiˉ jaˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ k'ai guiˬ k'oˆ naˍ la mehˍ hk'a dehꞈ gu a le. A ma te leh k'oˆ k'o yawˇ chaw laˬ laˇ k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve k'ai guiˬ k'oˆ naˍ ve ceˇ k'oˆ ma. A ma te leh le. Ha lehˬ jaˇ ve. Ngaˬ k'o kaˇ jawˆ jaˇ leh k'oˆ laˇ, choˬ pawˆ kaˇ maˇ jawˆ leh le. Yoˬ le. Leh hk'e k'o, awˬ sheh maˇ daꞈ jaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ laˬ k'oˆ la. Yawˇ paˇ awˬ a shiˍ k'oˆ ma yawˇ awˬ nyi ma leh naˍ, saˍ laꞈ leh pawˆ a, nawˬ nyi ma kaꞈ teˇ g'aˇ laˬ ve nawˬ aꞈ kehˉ chiˇ mvuh a leh oˇ ve a. Oˇ teˇ g'aˇ k'o cuˉ hk'a dehꞈ g'a dawˬ leh k'oˆ htaˇ, saˍ laꞈ reh bawˆ cuˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a dawˬ leh maˇ yoˬ hehˉ yoˬ. Oˇ paˇ teˇ miˬ laˬ leh oˇ htaˇ, cuˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a dawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ leh bawˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve ceˇ. Yawˇ k'o chi mvuhˇ e kuiˬ k'o yawˇ boˆ loꞈ e ve ceˇ. Mvuhˇ kuiˬ awˬ te k'o yawˇ miˇ ma yuˬ tcuh ve ceˇ. Awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ awˬ viˉ awˬ nyi yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve fan club law le, shiˍ co chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve ceˇ, saˍ laꞈ te le, awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ, hk'e k'o awˬ na mvuhˇ miˬ paˇ ve awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ heꞈ saˍ laꞈ te k'o, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ leh, iˍ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve naˍ. Maˇ cawˬ k'oˆ mawˬ. Maˇ meh ve le. Saˍ ma na seˇ g'uiˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ lawn a ve hehˉ le yawˇ kaꞈ le. Oˇ hk'e hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon a. A shu g'awˇ lawˉ k'a tcuh cawˇ leh. Nawˬ k'oˆ a k'o peuˬ le. Chaw paˇ teˇ peuˬ na daꞈ nyi saˍ le. Oˇ hk'e hk'e k'o saˍ ma na seˇ g'uiˬ maˇ gaˬ la heꞈ law le. Hk'e k'o saˍ laꞈ leh bawˆ awˬ lawˉ taˍ ceˇ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ gu hehˉ a mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le saˍ laꞈ leh bawˆ ceˇ, laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ. Awˬ bon jaˇ. พวงมาลัย hk'a dehꞈ g'a ga vuiˬ piˇ le, teˇ maˬ ve 10 baꞈ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Hk'a cawˇ e te mehˍ, awˬ 5 baꞈ e ceˇ. Oˬ le, 5 baꞈ ceh kaꞈ vuiˬ g'a heꞈ law le, ngaˬ yaˇ k'o hpu 5 baꞈ piˇ k'o neˇ oˬ teꞈ chiˉ vuiˬ a g'a k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e le, saˍ laꞈ leh bawˆ htaˇ laꞈ sheh k'awꞈ htaˇ piˇ a le teˇ pawˆ. 5 baꞈ e ceh hawˇ ve mehˍ, yaꞈ hk'aˇ 10 baꞈ 20 baꞈ piˇ laˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Yawˇ ma tawˇ yaw lehꞈ paˍ leh le, ngaˬ k'a lehꞈ paˍ leh, laꞈ sheh htaˇ laˇ. A lehˬ puiˉ g'a mvuh chaw yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ le, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve G'uiˬ sha Hkriꞈ yaˇ mvuhˬ teˇ g'aˇ le bon g'a. A kaꞈ ha lehˬ puiˉ a lo le caˇ hk'e g'a nu yoˬ ehˉ. A pa hpu caˇ paˍ g'a maˇ k'oˆ a kanˇ paˆ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ a k'awꞈ gaˬ la pa taw leh bon uiˍ jaˇ le. Chi a caˉ leh hk'e k'o oˇ Christmas a pa htaˇ hk'a gaˬ ve 10 kaꞈ naˆ teh ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ gaˬ la ve pa taw leh bon uiˍ jaˇ le. A gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ tiˉ maˇ gaˬ leh ngaˬ ve yaˇ hpa la g'a gaˬ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ leh bon, nawˬ tawˇ yaw teˇ hk'e yoˬ. Nawˬ mawˇ lawˆ a law ceˇ k'o maˇ lawˆ naˍ maˇ suh. Maˇ heˆ k'o nawˬ liꞈ hkawˇ k'a maˇ g'a law nawˬ lawˆ a k'o. Nawˬ ve awˬ ta nawˬ miˇ ma te g'a laˇ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ bon jaˇ le, ngaˬ hui ve paˍ htaˇ ma, nawˬ hui chaw maˇ ca ngaˬ le paˍ htaˇ kaꞈ yehˇ miˇ ma te a law. Ngaˬ htawˇ paˍ hteˇ gaˬ le, paˍ htaˇ yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui chaw paˍ htaˇ ma hk'a lehˬ sheh k'ai laˇ chehˇ law le bon jaˇ. A ciˉ neh naˍ to saˇ kaꞈ le Htaiˇ miˬ loꞈ la pa taw teˇ hk'awˇ g'a yaw ve nawˬ e. Hk'e k'o ngaˬ ve awˬ meh k'o awˬ meh tehꞈ tehꞈ ve k'o yaˇ leh yoˬ le, ngaˬ shu k'awꞈ nawˉ paw leh a ve nawˬ e. Teˇ pawˆ g'awˬ chi k'awꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ nuˇ a lo la ne teˇ g'aˇ k'awꞈ bon la ve k'oˆ ma caˍ leuˉ k'awꞈ meh a ve. Caˍ leuˉ caˍ leuˉ naˉ. Htaiˇ miˬ loꞈ la ve 10 hk'awꞈ gaˇ htaˇ teˇ ngaˬ chaw k'oˆ laˇ k'o nawˬ Htaiˇ miˬ awˬ meh teˇ meh g'a meh mehˍ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. A ma le k'o ngaˬ shiˍ g'aw. Chi le k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Oˇ taˇ chi le chaw maˇ shiˍ ve le hpuiˇ naˍ dawˇ daˇ. Hk'e k'o hk'e awˬ meh oˇ ve chaw ngaˬ hk'e awˬ meh ma maˇ naˍ dawˇ leh hk'e Rehˍ boˆ meh a dawˇ leh hk'e, oˇ hk'e g'a meh keu shi leh chi beuꞈ hk'a gaˬ lehˬ boˆ oˇ ve chaw, oˇ Kaˇlaˇ miˬ ve ngaˬ chaw oˇ meh meh. Oˇ teˇ g'aˇ awˬ bawˆ daꞈ paˍ le ngaˬ liꞈ hkawˇ bawˆ paˍ naˉ. Teˇ hkui shehˍ hpaˇ maˇ peuˬ sheˍ a. ngaˬ lo suhˉ nyi g'a le k'o hto. Anˇ te shiˉ htaˇ nawˬ awˬ hoˉ taˇ g'a kuˬ laˇ ve nawˬ ve aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ g'a paˍ ve bawˆ aˉ piˇ ve suhˉ ve a g'a jaw. Yawˇ suhˉ ve g'a pa taw bon jaˇ ve le. Ngaˬ geh gaˬ la taˍ ve ngaˬ ve sheˍ ma le. Yaˇ hpa la tuˬ nawˬ a. Chi yoˬ le. Laꞈ sheh htaꞈ ha lehˬ puiˉ caꞈ. Ha lehˬ ve puiˉ ve chaw co zuhˬ ve maˇ suh puiˉ tuˉ maˇ heˆ naˉ. Saˍ laꞈ g'awˬ k'oˆ le mawˇ k'oˆ ve taiˍ chaˇ ve, biˇ chaˇ mehˍ mehˍ taiˍ chaˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e ha lehˬ puiˉ ve le chaw lehˬ co zuhˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e gaˬ la pa taw leh bon jaˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ k'awꞈ paˍ haꞈ shaˉ naˉ chi beuꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ hk'e ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve shawˉ k'awꞈ g'a piˇ laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ awˬ bon hkawˇ maˇ yaw k'o maˇ hpehꞈ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te pawˆ toˆ leh pawˆ lo coˇ lo coˇ lo taˍ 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 dawˬ leh miˇ dawˬ leh miˇ leh miˇ leh miˇ leh bon leh bon. Oˇ hk'e te puiˉ la ve chi a shu bon le k'o peuˬ G'uiˬsha bon yoˬ. Nyi a teˇ g'aˇ k'o ngaˬ ve shaˍ laꞈ shaˍ lonˉ dawˇ te paˍ nehˉ hpehꞈ ve teˇ hk'e tuˬ piˇ a nawˬ. Chi ngaˬ ve shaˍ lonˉ ve maˬ le. Yawˇ ceh htaˇ po henˇ htaˇ suhˆ ceˬ hawˉ te leh te leh teˇ nyi te tcuh laˇ ve nawˬ e. Yawˇ maˍ paˍ ngaˬ te leh paˍ. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ te leh ve zuˇ le Htaiˇ miˬ awˬ. Htaˇ po maˍ lehꞈ ve naˉ, hk'aw suhˍ te lehꞈ ve, taˍ loꞈ te lehꞈ ve, hkui suhˍ taꞈ caˇ ve. Hk'e k'o yawˇ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon ve naˉ nyi ma teˇ maˬ k'o yawˇ maˍ laˇ shiˍ laˇ ve pa taw leh hk'e a, nyi chi g'aˇ hpaˇ henˇ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o ve nawˬ hk'a leh cuˇ caˇ k'ai mehˍ. Teˇ nyi k'o hpehꞈ piˇ k'oˆ leh pa taw g'awˬ shu hpiˇ dawˇ ve chaw, yaꞈ nyi k'o a jawˬ a hk'e chi hk'e ca keuˆ tawˆ la lawˬ ve. Hk'e k'o bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ shaˍ laꞈ htaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ piˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma lonˉ cuˇ luˬ chaˇ kaˬ laˬ law ngaˬ ve shaˍ laꞈ ma yoˬ. Meuˇ chi toꞈ kaˬ laˬ behˇ caˇ htaˇ ngaˬ jawꞈ maˍ laˇ ve. Bon uiˍ jaˇ leh k'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ a naˬ shaˉ taˇ teˇ dzehꞈ mawˬ a taˇ. Shaˍ ma lonˉ cuˇ luˬ chaˇ laˬ leh shaˍ ma tuˬ piˇ. Yaꞈ puiˉ nawˬ liꞈ hkawˇ a k'ai mehˍ shaˍ ma hk'a moˍ. Hkui piˇ a mehˍ laˇ shaˍ lonˉ dawˇ teˇ hpaˍ naˆ g'a shi. Chi awˬ shehˍ ma maˇ uiˍ gaˬ jaˇ ve mehˍ awˬ hkawˇ. Bon htoˇ awˬ g'aˇ piˇ nawˬ k'oˆ haˉ teꞈ teꞈ k'oˆ hkawˇ. Bon a bon a. Hk'e ca cawˬ. Bon jaˇ leh tawˇ g'a yaw k'o ngaˬ hui puiˉ a leh k'a te. Ngaˬ pa suh pa pa k'oˆ hk'a cuˇ cawˬ a liꞈ hkawˇ chi teˇ k'a k'o shehˆ pfuhˍ k'a k'o zuhꞈ meuˇ gaˬ law nawˬ e. Hk'e k'o ngaˬ k'o awˬ kaˍ tawˍ paˍ te laˇ ve k'oˆ shu. Hpu sa na paˍ le. Hk'e k'o hk'e a hk'a leh te mehˍ le zuhꞈ ve te zuhꞈ hawˆ keu la ve mehˍ. Teˇ pawˆ taˇ bon pawˆ lonˉ chaw shehˆ hinˉ g'aˇ ngaˬ liꞈ kuˬ laˇ liꞈ hkawˇ ca k'ai ve. Tzuhˇ hawˆ keu maˇ shehˆ g'aˇ. Awˬ tehˬ tehˬ ve mehˬ ngaˬ ca k'awꞈ hk'awˆ k'oˆ la ve le. Tzuhˇ chi ha lehˬ cehˇ g'a hawˆ keu la ve law nawˬ e. Zuhꞈ uˉ kaꞈ hawˆ keu la ve. Paˍ saˍ g'a hawˆ keu la ve. Hk'e pa taw leh shaˍ tiꞈ hk'e leh te te hk'e shiˍ laˇ teˇ chi hk'e ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh Rainbow paˍ viˉ bawˆ music k'oˆ ve ngaˬ yoˬ le. Laꞈ shiˍ htaˇ laˇ. Teˇ pawˆ taˇ k'oˆ ma. Heh caˇ nawˬ hk'e ce co taˇ te. Naˬ kuˉ uiˍ hk'aˇ suh hk'aˆ lonˉ teˇ maˬ cawˬ. Caˬ hkui hk'aˆ k'oˆ ve shaˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a kuˬ laˇ ve k'oˆ ma. Ve chi hk'a peu-eˬ hkui suhˉ hk'a peu-eˬ te pa peu-eˬ te taˇ. Ngaˬ ce teˇ g'aˇ laˬ k'oˆ ma. Oˇ yaˇ k'o, yaꞈ puiˉ leh bon laˬ ve ce nawˬ a mawˬ leh k'oˆ la k'oˆ ma. Oˇ hpawˇ ngaˬ mehˉ gaˇ suh la yoˬ. Hk'e ngaˬ ve leh bon la nawˬ a mawˬ leh k'oˆ la leh po htoˇ. Teˇ htiˇ peuˬ vaˇ gaˇ yehˇ ve le. Ngaˬ k'o ngaˬ a shiˍ yawˇ ngaˬ lawꞈ ce shiˍ ngaˬ maˇ shiˍ ve. Yaꞈ puiˉ bon a ma mehˍ shawˉ k'o maˍ taˇ maˇ taˇ leh, chi pa taw G'uiˬsha awˬ lawn ceh taˇ piˇ G'uiˬsha shiˍ piˇ a. Le chi pa taw leh hk'e a, teˇ hpaˍ k'o leh bon k'o shiˍ hpaˇ chi mvuh yaꞈ jaˇ meh tuˬ law le. Oˇ mawˇ k'o ve cehˬ yoˬ k'oˆ te ve la. Teˇ hpaˍ ka htawnˍ kuiˬ paˆ k'ai, pehˇ mvuhˇ pehˇ gaˬ la. Oˇ kehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ te k'ai yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ma na sheˆ g'a law na le. Hk'e k'o shaˍ ma hk'a g'a taˍ le. Chi a k'o yuˬ laˇ ma te te le chi mehˍ. Hk'e te teˇ hkui teˇ hkui yuˬ a leh teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ yuˬ k'oˆ leh k'awꞈ yuˬ pfuhˍ laˇ. Shaw pfuhˇ a taꞈ shawˉ ngaˬ pfuhˇ k'o, ngaˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ te leh tuˬ ve le. Yawˇ k'o shu ceˇ chi kaꞈ kaꞈ k'ai tuˬ bvuhˇ. Iˉ kaˆ dawˬ shaˍ paˇ, iˉ kaˆ yeˇ ve ne iˉ kaˆ dawˬ tawˇ paˇ. Awˬ lawn k'o paˍ viˉ bawˆ music hpehꞈ pa taw leh paˍ viˉ bawˆ a nyi shaˍ le chaw k'o hk'e paˍ viˉ bawˆ ve naˉ chaw k'o, maˇ bawˆ maˇ chaw chaw hk'oˆ maˇ bawˆ law le. Teˇ hkui sheˍ paˇ ngaˬ laˇ shaˍ. Hpehꞈ ve hpehꞈ taˇ. Tawˇ laˇ caˬ faˇ paˇ. Naˆ yawˬ paˇ kaꞈ tawˇ laˇ. Naˆ faˆ ehˍ lo shaˍ shawˆ tuˬ hk'a lawˇ haꞈ. Awˬ shiˍ taˇ. Maiˉ g'uiˬ yaꞈ awˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a hpaˆ k'ai ve, awˬ chawˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Nawˬ hui chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ la leh ca guiˬ laˬ. Oˇ htaˇ nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lawˬ chehˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nehˬ htaˇ teˇ geh shaˍ g'aꞈ taˍ ve, teˇ geh ngaˬ piˇ taˍ ve nyi ma haꞈ, teˇ geh kaꞈ hk'u te awˬ moˍ shawˍ leh paˍ viˉ bawˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, ca leuˉ leh maˇ g'a heˆ. Ponˬ taˍ ve awˬ lawn awˬ dawˇ nawˇ k'o, nyi ma haꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ awˬ duˬ, awˬ ehˍ awˬ ha shaˉ hpu yaˇ vaꞈ zuhˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi beuꞈ k'o maˇ g'a mawˬ. Yawˇ hui te taˍ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˇ cawˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ k'o, te taˍ laˇ ve law. Yaꞈ nehˬ htaˇ teˇ geh shaˍ g'aꞈ taˍ ve, teˇ geh ngaˬ piˇ taˍ ve nyi ma haꞈ, teˇ geh kaꞈ hk'u te awˬ moˍ shawˍ leh paˍ viˉ bawˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, ca leuˉ leh maˇ g'a heˆ. Ponˬ taˍ ve awˬ lawn awˬ dawˇ nawˇ k'o, nyi ma haꞈ. Teˇ geh ngaˬ piˇ taˍ ve nyi ma haꞈ, teˇ geh kaꞈ hk'u te awˬ moˍ shawˍ leh suhˉ ve hawˉ caˇ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, ca leuˉ leh maˇ g'a heˆ. Ponˬ taˍ ve awˬ lawn awˬ dawˇ nawˇ k'o, nyi ma haꞈ. Haˉ k'awꞈ gaˇ laˇ shehˍ. Maˇ pfuhˍ k'o pfuhˍ cawˇ pfuhˍ k'o shaˉ tsuhˇ. Haˉ gaˇ laˇ dawˇ maˇ tawˆ. Iˉ kaˆ ciˇ dawˇ shaˍ. Iˉ kaˆ ngaˬ iˉ kaˆ k'ai le. Hello, hello. Eˬ, le, haˆ ga piˇ a le, a teˇ hkui, saˍ laꞈ Rainbow liꞈ hkawˇ k'a maˇ g'a laˇ le. Hello, eˬ, suhˉ ve hk'aw kaꞈ ngaˇ baꞈ teˇ chi baꞈ cawˬ law le. Suhˉ ve dawˬ kuˬ raˬ mawˬ k'aw teˇ viˇ ve nyiˇ chi baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh, aˬ ma cawˬ heˍ naˉ, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve teˇ ha ngaˇ chi baꞈ ceˇ le. Chaw paˇ awˬ, awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chaw paˇ awˬ le. Laꞈ meh htaˇ, htaˇ po htaˇ laꞈ aˉ hk'aw k'o pehˬ laˇ. A lo, pehˬ caˇ pehˬ caˇ pehˬ yehˇ puiˉ jaˇ law. Yawˇ htaˇ lehꞈ ve ngaˬ k'a lehꞈ ve. Hk'a leh maˍ piˇ peuˬ ve le yawˇ kaꞈ. A, maˇ heˆ chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ pfuhˍ laˇ k'oˆ ma le. Eˬ, saˍ laꞈ leh k'oˆ dancer maˇ loˍ laˇ ceˇ k'o. Eˬ, dancer kaꞈ loˍ ve ceˇ. Ha taˆ le dancer, ha taˆ, ha taˆ, saˍ laꞈ Rainbow. Awˬ htaˇ teˇ geh liꞈ taˍ ve meuˇ ceˇ tuˬ bawˬ daꞈ lo, maˇ k'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ htawˇ mawˬ laˇ-oˬ law. ve, mawˬ daꞈ awˬ chi gaˬ la pehˇ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ gu sheˍ hk'aˆ lo, mvuhˇ haw hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ hto jiˇ la ve yoˬ. Hpaˇ shaˍ hk'aw lo ngaˬ bawˆ tuˬ taˍ ve, venˇ bon hk'aw lo paˍ mvuh hkaꞈ taˍ ve, meuˇ cheˇ tuˬ tcuh lo htaꞈ ve cawˬ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ le. Oˇ htaˇ teˇ geh liꞈ taˍ ve meuˇ cheˇ tuˬ bawˬ daꞈ lo maˇ k'awꞈ gaˬ ve awˬ shaˉ htawˇ mawˬ laˇ-oˬ law. Nawˬ tuˬ pawˆ paˇ lo laˬ hpehˇ kaˇ hpehˇ dawˬ taˍ ve, bawˬ daꞈ awˬ chi vaꞈ shaˍ shu chehˇ ve cawˬ caˇ taˍ ve, yaꞈ nyi k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ tuˬ hk'ai tuˬ maˇ mvuhˇ haw hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ hto jiˇ la ve yoˬ. Hpaˇ shaˍ hk'aw lo ngaˬ bawˆ tuˬ taˍ ve, venˇ bon hk'aw lo paˍ mvuh hkaꞈ taˍ ve, meuˇ cheˇ tuˬ tcuh lo htaꞈ ve cawˬ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ hk'a lo chehˇ-oˬ naˍ, mvuhˇ haw hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ hto jiˇ la ve yoˬ. Hpaˇ shaˍ hk'aw lo ngaˬ bawˆ tuˬ taˍ ve, a hpeuꞈ mehˍ faˉ lo a lo g'uiˬ tuˬ taˍ ve, meuˇ cheˇ tuˬ tcuh lo htaꞈ ve cawˬ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ le. Hpaˇ shaˍ hk'aw lo ngaˬ bawˆ tuˬ taˍ ve, venˇ bon hk'aw lo paˍ mvuh hkaꞈ taˍ ve, meuˇ cheˇ tuˬ tcuh lo htaꞈ ve cawˬ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ le. Suhˉ ve hk'aw lo g'uiˬ tuˬ taˍ ve hkiˆ tuˬ caˇ leh, laꞈ sheh htaˇ shawˉ leh laˇ ve, naˍ shaˍ teˇ hk'e-oˬ, hk'a peu-eˬ yuˬ k'ehˆ, yuˬ k'ehˆ ve mvuhˇ taˇ k'awꞈ g'awˇ hawˉ leh naˇ k'awꞈ g'awˇ tehꞈ. Oˇ jaˇ leh suhˉ ve fuiˍ laˇ ve, piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve, piˇ laˇ piˇ laˇ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e laˇ ve, bon jaˇ le hk'e k'o, a teˇ hkui htaˇ k'awꞈ te le, teˇ hkui hk'e shaˍ ma na sheˉ yawˇ k'awꞈ taˍ k'ai la piˇ sheˍ le. Laꞈ sheh taˍ piˇ sheˍ le, ngaˬ hui shaˍ ma htaꞈ. Eˬ le, teˇ hkui sheˍ le, shaˍ ma na sheˉ g'uiˬ maˇ taˍ laˬ heˍ htaˇ le. Mui-a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chaw paˇ awˬ suhˉ ve hk'aw maˇ k'oˆ le, suhˉ ve hk'aw law k'o 5 baꞈ leh 10 baꞈ cawˬ ve ceˇ. Chi k'o le, shaˍ ca kaꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ naˇ chi k'o. Eˬ le, suhˉ ve hk'aw k'oˆ ve mehˍ le. Suhˉ ve hk'aw k'oˆ laˇ, suhˉ ve hk'aw k'oˆ laˇ. Hk'aw k'oˆ ve ne, k'awꞈ pehꞈ tuˬ ve a. Eˬ le, i ve awˬ hk'e 5 baꞈ ceˇ le, a ciˉ uiˍ ve teˇ moˍ k'o hk'e 10 baꞈ ceˇ le, aˉ poꞈ 150 yoˬ ceˇ mehˍ le. Suhˉ ve dawˬ kuˬ raˍ teˇ veˆ ve 20 baꞈ ceˇ le, yawˇ kaꞈ hk'aˆ hk'aw hpu taˇ ca chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw hk'aw mui-a ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hpu kuˉ piˇ hk'aw le hkaˆ leh chaw paˇ awˬ vuiˬ leh chaw liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ k'aw a ciˉ g'a juˇ tuˬ-a ve le, hk'e k'o tuˬ la leh oˇ tuˬ la k'o hk'e k'ai k'ai laˬ laˬ te k'awꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ beuꞈ k'awꞈ gui nawꞈ la ve le. Shaˍ ca hk'aˇ paw yaꞈ sheh htaˇ saˍ laˍ Rainbow k'oˆ ve hk'e le le, yaꞈ puiˉ chaw saˍ laˍ lonˉ paˍ nehˉ kaꞈ laˬ ve law le, ngaˬ huiˉ ma maˇ mawˬ heˍ ve le, a sheh le shaˍ ca hk'aˇ paw. Hk'e te leh, saˍ ma luˇ cuˇ nuˬ cha le, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ bon lawˬ htaˇ law k'o, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a puiˉ jaˇ ve hk'aˇ tcuhˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma teˇ g'aˇ meh le. Saˍ ma luˇ cuˇ nuˬ cha le, yaꞈ puiˉ aˉ chaw tcuhˇ cehˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ kaꞈ nyi a nyi ve chaw 1300 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la leh le, nawˬ hui geh teˇ geh chehˇ a leh nyi chehˇ law le, yawˇ hui awˬ to maˇ gaˬ la kaꞈ, ngaˬ ไลฟ์สด te maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a nyi leh ha lehˬ jaˇ ceˇ. Yoˬ mehˍ le, yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e laiˉ miˬ nyi chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ kaꞈ loꞈ la leh hk'e ngaˬ hui Guˬ shiˍ chaw jehˬ teˇ geh g'a ha lehˬ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Eˬ le, teˇ pawˆ lehˬ, saˍ laˍ caˬ hkaˉ bon a shuˍ k'awꞈ k'a tuˬ naˉ. Eˬ, caˇ lehˬ le, chi teˇ hkui ve yaˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ ma na shehˉ g'euˆ le. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ le. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ laˇ shehˉ htaˇ le ha yuˬ piˇ sheˍ. เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ lawˬ le, teˇ hkui ca lawˬ nyi mehˍ le, piˇ la ma piˇ la teˇ maˇ shiˍ le. Hk'e te leh liꞈ hkawˇ k'a ve le, vaiˇ vaiˇ ve law k'o, dancer loˍ ve law k'o kaꞈ, pawehˇ kaˆ laˇ paˍ loˍ ve law k'o kaꞈ, hto laˇ hpehꞈ awˬ ceˇ mehˍ le, awˬ hawˉ teˇ moˍ le. Hello. Bon jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi hk'e maˇ k'a ve kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ mawˬ pa taw leh, yawˬ puiˉ aˉ cawˬ kaꞈ taˇ la htaˇ ciˇ viˆ hk'e le k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ pa taw awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon aꞈ pa taw maˇ mawˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ le, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ g'a mui daꞈ chehˇ pa taw bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ hk'aw ceh le, ngaˬ hui Goˍ sheˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu cawˇ yehˬ teh taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui gaˬ taˉ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui 11 ha pa awˬ leh meuˇ hpawˇ teˇ pawˆ a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve bon uiˍ jaˇ. Goˍ sheˍ hk'aˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'e le g'a gaˬ la leh awˬ teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˆ a k'awꞈ mui daꞈ pa taw leh bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ viˉ ma ngaˬ nyi g'a laˬ taˍ ve le, awˬ viˉ nyi hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ k'o, 10 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Nyi teˇ pawˆ laˬ ve le. Taˍ chi leˉ lo te leh ngaˬ hui mvuhˇ shaꞈ chehˇ ve, mvuhˇ ciˇ tuˬ chehˇ ve te leh taˍ chi leˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ shiˍ veu laˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o shiˍ taˍ tuˬ yoˬ le. Chaw kaˬ lo ngaˬ e ve awˬ viˉ paˍ chehˇ taˍ ve le, awˬ viˉ yawˇ naˆ teˇ caˇ ngaˬ e ve awˬ viˉ paˍ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'e le, ca guiˇ laˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ le chaw kaˬ lo ha lehˬ ha k'a 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ leh caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve htaꞈ gaˬ la tuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a gaˬ la ve hk'e le teˇ geh liꞈ hkawˇ ha k'a leh awˬ chawˇ paˆ g'a mui daꞈ ve kuˬ laˇ ve awˬ hoˉ naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ lawˉ peuˇ teˇ maˬ k'a tuˬ ve awˬ hk'aw leh, Nawˬ tiˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ miˇ haˉ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma cawˬ peuˬ ve tiˉ k'o, yawˇ hui k'o yawˇ hui teˇ ceuˬ te hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ tiˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ nu maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ haꞈ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ laˇ le. Liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve maˇ maw maw ve awˬ yanˇ htaˇ, peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, tawˆ taˍ ve yoˬ le. Teˇ geh na shaˍ. A bon jaˇ mehˍ. Maˇ k'a sheh kaꞈ laꞈ sheh htaˇ ve bon jaˇ. Haꞈ puiˉ ve chaw chi ma ma cawˬ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ haꞈ jaˇ ve Bon jaˇ ve, nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve suhˉ ve vuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ bon jaˇ. Eˬ le, naˍ shaˍ jaˇ le, shaˍ caˬ hkaˉ bon a. Eˬ mehˍ le. Awˬ shehˍ ma, awˬ shehˍ ma daꞈ le. Awˬ shehˍ ma daꞈ te k'o hk'aˇ daꞈ lo. G'a kaˇ ve awˬ lawˉ pfuhˍ maˇ cawˬ heꞈ k'oˆ mawˬ le. Le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui gu shiˍ ve chaw haˉ paˍ ehˉ teˇ moˍ le. Teˇ hkui yawˇ jehˬ awˬ k'ai leh awˬ hk'e beu ca lawˬ nyi sheˍ le. Hk'e k'o le, aˉ poꞈ, aˉ poꞈ a ciˉ maˍ laˇ shaˍ le. Aˉ poꞈ teˇ peuˬ ceuˇ yuˬ a le, aˉ poꞈ le, aˉ poꞈ. Eˬ le, presenter kaꞈ a ciˉ te laˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Aˉ poꞈ chi awˬ hk'e hk'aˬ ma daꞈ ve le nyi nyi sheˍ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma veuˬ a k'o hk'e na hk'aˇ bon a kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve le. Awˬ hk'aˇ paˍ k'awꞈ veuˬ a k'o caˬ hk'aˇ bon a kehˉ kaꞈ nyi pfuhˍ k'ai ve naˉ, caˬ hk'aˇ bon mawˇ leh le. Hk'e k'o teˇ hk'oˆ ve 150 baꞈ ceh tiˉ yoˬ ce le. Hk'e k'o hk'e gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ law mehˍ le. Dawˇ nawˇ tuˬ mehˍ chi awˬ hk'e 50 hk'awꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o hk'e teˇ pawˆ tiˉ gaˬ ve le. Bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceh nyiˇ pawˆ g'a ve mehˍ le. Yoˬ le. Shaˍ caˬ hk'aˇ bon nyi aˉ kaꞈ teˇ hk'oˆ g'a vuiˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ ve le. Awˬ ngaˇ hk'oˆ g'a vuiˬ le. Yaˇ kaꞈ cawˬ law le, ngaˬ hui ma kaꞈ le. Yaˇ cawˬ leh yaˇ pon yoˬ law, yoˬ law le ve. Yaˇ maˇ laˬ le ve. Teˇ hk'oˆ ve 150 baꞈ ce le awˬ g'aˇ piˇ mehˍ le. Hk'e te leh, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'a laˇ tuˬ ve shaˍ caˬ hk'aˇ bon a shuˍ naˉ. Le ngaˬ hui Saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ Doctor Paˍ mehˍ ce le, hk'aˬ kaꞈ chehˇ a le naˍ, laꞈ sheh a cuˉ chehˇ a nyi le, hk'aˬ kaꞈ chehˇ a le naˍ. A moˍ mehˍ le. A moˍ pehˇ te sheˍ ce, awˬ caˇ chehˇ sheˍ, awˬ caˇ chehˇ sheˍ ce le. Hk'e k'o saˍ ma lonˉ cuˉ nuˬ chehˇ hk'aˬ kaꞈ chehˇ a le naˍ. Uˉ bawˇ kaꞈ vaꞈ ve ngaˬ mawˬ a ve mehˍ le. Saˍ laꞈ lonˉ Doctor Paˍ nehˉ a htaꞈ miˇ zaˇ. Le k'o saˍ ma lonˉ cuˉ nuˬ chehˇ teˇ hkui liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ k'a laˇ sheˍ le. Haˉ, aw, teˇ g'aˇ k'a sheˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ lehˬ pawˆ nawˬ k'awꞈ k'a ce yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e tawˇ yaw caˇ paˍ leh le. Aˬ teˇ hkui awˬ leh meuˇ shu k'a paˍ maˇ cawˬ htaˇ k'a, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ k'a leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Eˬ le, awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve le, chaw paˇ suhˉ ve ehˉ g'a ka vuiˬ piˇ hpehꞈ le. Suhˉ ve hk'aw kaꞈ bvuhˬ hpehꞈ a, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ gaˇ k'o le, kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'e k'o hk'e laˬ vuiˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ maˬ mvuhˇ miˬ yaꞈ la ve teˇ g'uiˬ maˇ k'awꞈ naˉ ngaˬ hui mawˇ chi mehˍ taˇ la chaw teˇ hpaˍ le, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. ดนตรี teˇ g'uiˬ gu ve maˇ peuˬ heꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma hkawˇ a tcuhˉ naˍ heꞈ le. Yawˇ hui teˇ hkui law ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le saˍ ca kaˇ bawˇ le. Haˉ, yaꞈ nyi laˇ, yaꞈ nyi laiˉ kaꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. A lo, laˇ oˬ nyiˇ yaˇ geh awˬ kaꞈ gaˬ-oˬ le. Aˉ cu ci k'oˆ ve ceˇ mawˬ. Aˉ cu ci te leh hk'aˬ hpawˇ tawˆ la naˉ. Aˉ cu ci te leh ci hpeꞈ nyi leh awˬ hk'e, chaw va ve awˬ te leh awˬ hk'e, mawˇ meh caˇ k'awꞈ pawˍ e la k'oˆ ma. Shu tawˆ la dawˇ maˇ heˆ law le. Hk'a dehꞈ te ceˇ, GPS chi le heh puiˉ hk'awꞈ suhˍ loꞈ e la ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ le, chi teˇ suhˉ yoˬ. Yoˬ le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve saˍ laꞈ ma teˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma, saˍ ma naˍ suhˉ bon GPS soˍ piˇ leh, kaˇ g'awˬ g'aꞈ k'ai leh heh hk'aw g'aꞈ loꞈ e leh kaˇ hk'aiˇ ve ceˇ. A lo ngaˬ kaꞈ g'uˇ jaˇ ve mvuhˇ yaꞈ k'aw mvuhˇ teˇ hk'aˇ. Hk'e te leh le, aˉ paw de, aˉ paw de k'oˆ ve, aˉ paw de awˬ k'ai ve chi, ngaˬ e kaꞈ shaˍ k'oˆ la k'o taˇ hkui te haˉ k'ai ve le. Nawˬ kaꞈ shaˍ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ aˉ paw de peh jaˇ leh, hk'aˆ kaꞈ lehˉ maˬ na nyi a ve le. G'uˇ suhˍ k'ai k'o hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e k'oˆ laˇ ve le. Hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e, chaw suh kuiˬ yaꞈ nyi toˇ ve le. Hk'e te leh le, saˍ ma naˍ suhˉ bon k'oˆ ve GPS a tcuhˉ feu a k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ leh, GPS taˇ te mehˍ, mawˇ kaˇ hkaˇ baˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'a dehꞈ g'a te law le. Le teˇ pawˆ lehˬ saˍ laꞈ leh boˆ hpehꞈ law le. Laꞈ sheh k'awꞈ taˇ piˇ a sheˍ, saˍ laꞈ leh boˆ baꞈ kuˬ te k'oꞈ e la ve mehˍ. Laꞈ sheh maˇ htaꞈ maˇ hehnˇ daꞈ heˍ law g'aˇ hteꞈ hpeuˆ htaꞈ le. Saˍ laꞈ leh boˆ baꞈ kuˬ te k'oꞈ e la ve le. OK, maˇ heˆ yaˇ piˇ ve yoˬ le. A lo, nawˬ geh gaˇ paˍ kaꞈ loˍ jaˇ law neˬ saˍ laꞈ leh boˆ a, a teꞈ puiˉ leh teꞈ puiˉ k'o ga la yoˬ. Nyiˇ ve teˇ k'o ngaˬ kaꞈ nyiˇ puiˉ a k'o teˇ maˬ nyiˇ maˇ k'awꞈ la leh, hkiˇ maˇ hawꞈ e la ve. Mehˆ htaꞈ tawˆ la. Ngaˬ tawˆ k'o tawˆ e te loˬ g'a. Teˇ hpaˍ k'o paˍ oˇ teˇ heˆ, teˇ hpaˍ k'o shaˍ maˇ miˬ k'awˇ chi k'awˇ kiˇ lo vaˇ nyi k'oˆ te. Teˇ hpaˍ k'o awˬ yanˇ leh hpehˇ nyi k'oˆ te. Awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ maˇ law, awˬ yanˇ k'oˆ ve maˇ chehˇ naˍ liˇ ka naˉ, naˍ liˇ ka naˉ daꞈ miˇ shiˍ k'ai baˬ neˇ taˍ e naˍ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ yanˇ G'uiˬsha meh htaꞈ nu g'a. Chaw hk'oˆ hk'e na nu g'a. Chaw k'o ngaˬ yaꞈ te naˉ hk'aw k'o yaw yaꞈ e. Yaꞈ k'o ngaˬ hk'e k'o yaw k'a k'o a hk'aw k'o k'ai g'a chi a law. Shu pa k'o yaꞈ te te taˇ. Awˬ yanˇ lehˬ k'o liꞈ hkawˇ a shu kaˇ jaw le. Laꞈ sheh caˇ nyi. Bon htoˇ na chehˇ law ve. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve htaꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ taˇ kaˇ te, daꞈ ve kaˇ te. Teˇ hpaˍ k'o maˇ te tuˬ hk'a peu-eˬ sha hk'a shuˍ shuˍ te k'oˆ meh meh, daꞈ ve kaˇ cuˇ caˇ leh te a veuˬ le. Awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ meh. G'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le taˇ sho tcuh. Awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ hk'e, a nyi ve awˬ yanˇ g'aꞈ miˇ gaˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ-oˬ meh. Awˬ yanˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ veuˬ hk'aw leh maˇ g'a, pehˬ paiˍ maˇ daiˬ. Miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ pa yuˬ maˇ g'a, maˇ g'a. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn htaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Teˇ nyi awˬ yanˇ leh k'ai k'o, sho laˇ meh. A hkaw-anˬ teˇ ceuˬ nyi pawˆ maˇ g'a taˍ-oˬ meh. G'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve a hkaw-anˬ chi lehˬ nawˬ k'oˆ yoˬ. Co yiˍ cawˬ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˬ g'a hk'e, kawˆ faiˍ hk'awꞈ naˍ maˇ hk'a biˇ keu leh lawˇ taˍ yaˇ gaˬ-oˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ veuˬ hk'aw leh maˇ g'a, maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ pa yuˬ maˇ g'a, maˇ g'a. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn htaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Teˇ nyi awˬ yanˇ leh k'ai k'o, sho laˇ meh. A hkaw-anˬ teˇ ceuˬ nyi pawˆ maˇ g'a taˍ-oˬ meh. G'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve a hkaw-anˬ chi lehˬ nawˬ k'oˆ yoˬ. Shaˍ laꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ suh co yiˍ cawˬ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˬ g'a hk'e, kawˆ faiˍ hk'awꞈ naˍ maˇ hk'a biˇ keu leh lawˇ taˍ yaˇ gaˬ-oˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ veuˬ hk'aw leh maˇ g'a, maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ pa yuˬ maˇ g'a, maˇ g'a. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn htaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Teˇ nyi awˬ yanˇ leh k'ai k'o, sho laˇ meh. Awˬ yanˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ veuˬ hk'aw leh maˇ g'a, pehˬ paiˍ maˇ daiˬ. Miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ pa yuˬ maˇ g'a, maˇ g'a. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn htaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Teˇ nyi awˬ yanˇ leh k'ai k'o, sho laˇ meh. Awˬ yanˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ veuˬ hk'aw leh maˇ g'a, g'uˇ shiˍ hk'a cawˬ. Miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ pa yuˬ maˇ g'a, maˇ g'a. paw sha paˍ reh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn htaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Teˇ nyi awˬ yanˇ leh k'ai k'o, sho laˇ mehˍ. Teˇ nyi awˬ yanˇ leh k'ai k'o, sho laˇ mehˍ. Laꞈ sheh htaˇ, awˬ yanˇ k'o ngaˬ maˇ lawˬ, yaˇ cuˬ htaˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ cuˇ caˇ te a veuˬ le. Nyi ma teˇ maˬ htaˇ sha taˆ lawˬ leh le, teˇ hkui hk'e k'oˆ maˇ leh. Teˇ hkui shiˍ nawˬ paˍ oˇ tehˆ mehˍ hk'e leh a. Teˇ hkui shiˍ paˍ oˇ tehˆ mehˍ hk'e yehˇ la awˬ g'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, paˍ viˉ bawˆ bawˆ sheˍ leh awˬ g'aˇ peuˬ leh paˍ oˇ tehˆ leh ve. Teˇ hkui yeˬ k'a taˍ shaˍ. Teˇ hkui shiˍ, teˇ hkui shiˍ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ te k'o ve. Teˇ g'aˇ le kaꞈ yeˬ k'a cawˬ chaw tiˉ yuˬ leh chaw maˇ cawˬ leh hk'aˬ nyi g'aˇ maˇ cawˬ taˍ. Yeˬ k'a ca ve k'oˆ ve chi maˇ chehˇ ธรรมดา naˉ ธรรมชาติ. Teˇ pawˆ pehˇ k'o chaꞈ raˆ hteu vaˇ la ve mehˍ. Teˇ pawˆ pehˇ k'o laꞈ tsuhˇ peuˬ vaˇ la la ve. Yaꞈ nyi yaꞈ nyi hui leh shawˉ taˇ baˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ leh bon liꞈ hkawˇ k'a laꞈ k'oˆ laˇ k'o maˬ maˇ le k'oˆ ve, ngaˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o maˬ a shu tehꞈ le, ngaˬ k'oˆ te k'oˆ maˬ. Maˇ te leh nawˬ mvuhˇ maˇ cawˬ k'o, shu baˬ laˇ k'oˆ te k'oˆ maˬ. Yaꞈ nyi hui leh shawˉ taˇ baˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hkanˍ heuˆ a ve shu nyiˇ hkanˍ laˇ ve maˇ heˆ. Shaˍ laꞈ nyiˇ hkanˍ laˇ ve maˇ heˆ le. Yeˬ k'a yeˬ k'o hk'aˆ yeˬ ve, hk'aˆ yeˬ k'o G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo yeˬ k'ai ve le. Hpu naˆ bon daꞈ. Hpu daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, maˇ dawˇ nyi jaw ve mehˬ htaꞈ k'o, chi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ mawˬ leh nyi ma hk'aw chawˆ jaˇ-oˬ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ mawˬ, heuˆ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ cheˆ peuˬ le. Maˇ dawˇ cheˆ k'o taˇ hui mehˍ. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ nawˬ nyi ma taꞈ siˉ peuˬ laˇ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, shaˍ ve kanˉ maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, te daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ ne. Shu hk'e ngaˬ maˇ paw sha htawˇ, nyi ma maˇ luˬ mehˍ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve nyi chi teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ chi hk'aw ga daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ nawˬ nyi ma dawˇ cheˆ peuˬ laˇ bon-a. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, ไม่ใช่ธรรมดา. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, te daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ ne. Shu hk'e ngaˬ maˇ paw sha htawˇ, nyi ma maˇ luˬ mehˍ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve nyi chi teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ chi hk'aw ga daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Shu hk'e ngaˬ maˇ paw sha htawˇ, nyi ma maˇ luˬ mehˍ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve nyi chi teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ chi hk'aw ga daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Teꞈ ve teˇ chi hk'aw teˇ geh hui taˍ leh g'uˬ shiˍ hk'aˇ lo chehˇ k'ai loˬ. Yeˬ k'a taˍ ve chi a k'o mehˍ maˇ shiˍ htaˇ k'o hk'a dawˇ nyi hui ve k'o yeˬ k'a yeˬ piˇ a le. Ngaˬ hui shawˉ taˇ baˬ. Hu ca na heuˆ la ve, nawˬ na heuˆ a ve leh, laꞈ sheh htaˇ, maˇ k'oˆ maˇ to to taiˍ maˇ daꞈ. Bon a le chi hk'e kaꞈ taˇ laˇ puiˉ a law. Chaw luˬ kuiˬ na chaw kaꞈ ba le. Nawˬ htaˇ po htaˇ la ceˇ. Nawˬ kanˉ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ saˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ mehˍ. Laꞈ sheh htaˇ piˇ a sheˍ le, saˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi law mehˍ. Eˬ, le saˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ k'a maˍ laˇ tuˬ chaw paˉ laꞈ, saˍ ma chaw paˉ laꞈ. Maˇ k'a maˍ oˬ mehˍ laˇ, k'a guˇ ve a. Ngaˬ hui a suhˍ dawˬ maˇ heˆ le le. Shinˉ nyi k'o awˬ hk'e, bon maˍ peuˬ aˉ k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ suh k'ai aˉ k'awꞈ la k'o, chehˇ bawˬ leh hk'a tcuhˉ pehˍ te guˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui a. Shu hk'e le a suhˍ dawˬ hk'e le, chaw shiˍ hk'oˆ maˇ te jaw leh, yaꞈ puiˉ kaꞈ g'uiˇ hpaweh gaˇ ve k'oˆ ve le. Shu awˬ caˍ laˇ oˬ paˉ k'awꞈ leh, g'a te hehˉ dawˇ leh a muˍ venˇbaˆ uiˍ a hehˉ dawˇ leh, oˇ hk'e tcuhˉ pehˍ k'o a hk'e yaꞈ taw tuˬ a loˍ lawˇ leh shu a mawˬ dawˇ k'o a hk'e a shu hk'aw Facebook hk'oˆ nyi a leh k'ehˉ te k'a g'a ve, chaw k'o yaꞈ taw jaˇ le mehˆ shiˍ chiˉ maˇ maˇ nyi a leh, te leh, Saˍ bon, yawˇ ehˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hkawˇ k'o maˍ tehˆ chaˇ ve le, maˇ te jawˬ a ve pa taw leh, yawˇ hteˆ gaˇ hteˆ piˇ ngaˬ kaꞈ gaˇ hk'e k'a tuˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ hteˆ meh nawˬ. Maˇ cawˇ k'o k'awꞈ gu ve le, hk'a tcuhˉ pehˍ ve awˬ ngaˬ hui a. ve saˍ laꞈ ma lonˉ te bon liꞈ shaꞈ teˇ leh te maˇ law. Htawˇ k'oˆ ve maˬ. Teˇ maˬ k'a shiˍ shaˍ ma laˇ, teˇ maˬ k'a shiˍ maˬ piˇ shaˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'a k'ai ngaˬ g'a tiˉ k'ai. Bon jaˇ shaˍ mvuhˇ loˬ. Shawˉ k'oꞈ e ve laˇ. Hk'a tcuhˉ pehˍ laˇ. Hk'a tcuhˉ pehˍ k'a k'o, shaˍ ma lonˉ, shaˍ ma lonˉ leh le yawˇ dawˇ hk'a zuhˬ jaˇ law. Laꞈ sheh taˍ ve shehˍ leh ngaˬ shaˍ ma lonˉ a le. Teˇ ngaˬ shaˍ laꞈ ma yoˬ le, htaˇ jawꞈ hpehˇ leh hk'e jaˇ yoˬ yoˬ. Kawˆ k'a maˍ laˇ ve bon jaˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui teˇ k'a maˇ heˆ ve le, nawˬ hui g'a ga k'a la, nawˬ hui hk'e ceh cawˬ e naˍ maˇ keu ve yoˬ. A shu le kawˆ k'a gaˇ ve pawehˇ te gaˇ ve g'a shaˍ ma maˇ ca keu piˇ le. Hk'e shaˍ lonˉ Daˍviˆ, zuhꞈ mvuhˇ taˇ juˇ chehˇ nawˬ. Hk'a tcuhˉ pehˍ mvuhˇ yoˬ hoˉ yoˬ nawˬ. Shaˍ lonˉ Daˍviˆ a keu piˇ le. Awˬ yaˇ paˍ Australia mvuhˇmiˬ chehˇ a ve na ve ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ gaˬ maˍ le laˇ kaꞈ le. Eˬ le, hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh le, saˍ laꞈ lonˉ Doctor paˍ nehˉ gaˬ la-oˬ le naˍ. Gaˬ la-oˬ law le, oˇ paˇ miˇ chaw hpu huiˍ la chehˇ mawˬ maˇ heˆ leh ngaˬ mehˆ suhˍ a daꞈ le naˍ, maˇ heˆ leh daꞈ jaˇ e le naˍ, maˇ gaˬ la heˆ law le. Hk'e k'o awˬ nyi ma saˍ ma na sehˉ g'uiˇ hpehꞈ-oˬ le naˍ. Le, awˬ nyi ma saˍ ma na sehˉ g'uiˇ hpehꞈ-oˬ le naˍ le. Hpehꞈ-oˬ ceˇ le. Hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le, saˍ ma na sehˉ g'uiˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ aˉ k'o a meuˍ teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ Doctor paˍ nehˉ gaˬ la k'o yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˍ le. Hk'e k'o, chaw paˇ awˬ ve hti hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ca hk'awˇ k'oˆ la ve k'oˆ ma, ca hkaˇ bon na hkaˇ bon kaꞈ teˇ pawˆ tcuhˉ k'a la k'oˆ leh le, ngaˬ huiˉ ma shu tawˇ yaw tcuh laˇ ve k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ a tcuhˉ k'a maˍ laˇ k'oˆ la ve le. Chaw ve hti hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ca hk'awˇ k'oˆ la ve le. Eˬ le, a meuˍ teˇ hkui k'a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laꞈ sheh htaˇ leh awˬ nyi ma saˍ ma na sehˉ g'uiˇ htaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Laꞈ sheh htaˇ maˇ bvuhꞈ k'o maˇ taˆ la mehˍ yawˇ e. Awˬ hkawˇ bvuhꞈ jaˇ law le. G'aꞈ yaꞈ laˇ g'aꞈ k'awꞈ taˆ la gaˇ ve hk'e te leh, haˉ yaꞈ loˍ k'oˆ laˇ kaꞈ shaˍ ma. Bon jaˇ chi teˇ hkui, a ngeuˍ diˬ lonˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a gaˇ ve yoˬ. Shaˍ ma hui yaw jaˇ-oˬ le maˇ yaw le. Hk'a geh k'a peuˬ ve mehˍ g'a ve teˇ g'uiˬ. Hawˉ hk'aˆ paˇ ceuˬ k'o, teˇ hkui teˇ hkui laˬ ve ceˇ, yaˇ miˇ ma ceuˬ k'o, g'a dawˇ law ve law. Ngaˬ htaꞈ maˇ ehˉ hk'e k'awꞈ peꞈ zuhˬ jaˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ nyi k'o, a ngeuˍ diˬ law hk'e yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ ve ngaˬ ve nyi ma shiˍ, g'uˇ cuˬ ve miˬguiˬ iˉ kaˆ htaꞈ loˍ chehˇ ve hk'e, a htaꞈ piˇ ve htawˇ, maˇ laꞈ g'a puiˉ ve, g'uˇ sheˍ paˍ ehˉ-oˬ, laꞈ tcuhˆ jaˇ, laꞈ tcuhˆ jaˇ. Maˇ chehˇ laˇ sheˍ htawˇ, chehˇ la tuˬ dawˇ lawˬ chehˇ ve, taˇ poˆ ehˉ awˬ hk'aw doˆ tcuhˉ taˍ gaˇ jaˇ. Mehˆ shiˍ chehˇ nyi leh haꞈ cawˇ paw maˇ g'a. Mawꞈ k'aw awˬ hk'aw hk'a htaꞈ kaꞈ meh taˇ g'a. Nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ ve ngaˬ ve nyi ma shiˍ, g'uˇ cuˬ ve miˬguiˬ iˉ kaˆ htaꞈ loˍ chehˇ ve hk'e, a htaꞈ piˇ ve htawˇ, maˇ laꞈ g'a puiˉ ve, meuꞈ htaiˍ paˍ ehˉ-oˬ, laꞈ tcuhˆ jaˇ. Taˇ laꞈ law ve le teˇ pawˆ lehˬ, awˬ bon jaˇ ve, suhˉ ve mawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, hpu te leh laꞈ sheh caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve bon jaˇ ve. Bon jaˇ ve. Awˬ hk'aˆ paˇ ceuˬ k'o, teˇ hkui teˇ hkui laˬ ve ceˇ, yaˇ miˇ ma ceuˬ k'o, g'a dawˇ law ve law. Ngaˬ htaꞈ maˇ ehˉ hk'e k'awꞈ peꞈ zuhˬ jaˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ nyi k'o, a ngeuˍ diˬ law hk'e yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ ve ngaˬ ve nyi ma shiˍ, chehˇ ve hk'e, aˬ htaꞈ piˇ ve htawˇ maˇ laꞈ g'a puiˉ ve, caꞈ k'aꞈ ehˉ-oˬ, laꞈ tcuhˆ jaˇ. Caꞈ k'aꞈ ehˉ teˇ maˇ laˬ-oˬ law, maˇ chehˇ laˇ sheˍ htawˇ, chehˇ laˇ tuˬ dawˇ nawˬ chehˇ ve, taˇ pawˆ ehˉ awˬ hk'aw dawˇ hpfuhˆ taˍ gaˇ jaˇ. Lehˬ chi cehˇ nyi leh haꞈ cawˇ bawˇ maˇ g'a. Mawꞈ k'aw awˬ hk'aw hk'aˬ htaꞈ kaꞈ meh taˇ g'a. Dawˇ hk'aˇ chehˇ ve ngaˬ ve nyi ma shiˍ, hk'aw chaw ve miˬguiˬ iˉ kaˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e, aˬ htaꞈ piˇ ve htawˇ maˇ laꞈ g'a puiˉ ve, laꞈ k'aꞈ ehˉ-oˬ, laꞈ tcuhˆ jaˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Caꞈ k'aꞈ ehˉ kuiˬ piˇ leh taˆ la law le. Yaꞈ hk'aˇ caꞈ k'aꞈ ehˉ maˇ heˆ taˍ le, saˍ laꞈ teˇ tiˉ ve, saˍ laꞈ ma teˇ tiˉ ve bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve laꞈ sheh caˉ laˇ ve hk'a peu-eˬ bon jaˇ. Caꞈ k'aꞈ ehˉ maˇ heˆ law le, suhˆ ve ehˉ piˇ puiˉ a law le. Eˬ le, saˍ ma na sehˉ g'uiˬ k'oˆ leh teˇ pfuhˍ k'a k'o teˇ pfuhˍ g'a jiˇ a heꞈ ve ceˇ, maˇ heˆ k'o shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ law ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a caweh g'a yehˇ maˇ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ tawˇ yaw ve kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a caweh g'a yehˇ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ ca kaˇ bon hpehꞈ-oˬ le naˍ le. Chi teˇ hkui นักร้อง teˇ hpaˍ maˇ g'a heꞈ law k'o le, saˍ ca kaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ teˇ pfuhˍ k'a saˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ chaw hk'awꞈ nawˉ paˆ ca k'oˆ la k'oˆ ma, nawˬ huiˉ maˇ kaꞈ teˇ pfuhˍ tcuhˉ k'a la k'oˆ la, ngaˬ huiˉ maˇ k'oˆ piˇ ve yaꞈ taw jaˇ k'oˆ piˇ ve, shu liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma laˬ ve, ngaˬ huiˉ maˇ k'a k'o a teˇ hkui k'a yaꞈ e k'o, shu g'uiˬ laˇ naˍ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma k'oˆ leh ha k'aꞈ ce ha k'aꞈ ce le. Hk'e k'o le, saˍ ca kaˇ bon haˉ te taˇ laˇ le. Haˉ taˇ te heꞈ ceˇ. Saˍ laꞈ leh bon nawˬ k'a g'a heꞈ le naˍ, saˍ ca kaˇ bon maˇ hpehꞈ k'o yaˇ maˇ g'a shu tuˬ. Teˇ hkui shehˍ ne ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ a maˇ heˆ ve. Shaˉ g'awˬ a shaꞈ, shaˉ g'awˬ a shaꞈ ceˇ. Maˇ heˆ, saˍ laꞈ leh bon hk'e le ve maˇ huiˍ puiˉ ve a ma te leh k'o shehˍ hpaˇ maˇ mvuh leh le hpiˆ tehˆ jaˇ mawˬ leh yawˇ liꞈ hkawˇ g'a k'a laˇ k'oˆ kaꞈ, a lo yawˇ geh teˇ geh g'a nawˬ lawˬ lawˬ cawˬ ve le. Maˇ mvuh ve taˇ k'oˆ daꞈ tcuhˉ k'ai maˇ heˆ ve. A lo, le, saˍ ca kaˇ bon nawˬ g'a tcuhˉ maˇ lehˬ te le yaꞈ puiˉ haˉ chaw saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ dawˇ teˇ paˍ nehˉ awˬ caˇ maˇ bvuhˆ heꞈ leh, awˬ caˇ mehˍ jaˇ e leh, a ma te leh k'o guˬ sheˍ hk'aˇ awˬ chaw awˬ chiˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a caˇ ve le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a caˇ ve le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ leh bon hteˇ laˇ kaꞈ haˉ hteˇ laˇ, saˍ laꞈ leh bon nawˬ chaw awˬ hpfuhˇ piˇ hk'awꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ law mehˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o, laiˉ yaꞈ te g'a ve le. Liꞈ hkawˇ e k'a g'a ha lehˬ cawˬ e te g'a le. Teˇ pawˆ dawˇ te k'awꞈ hteˇ laˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ k'a gaˇ ve liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma haꞈ le k'oˆ ve le. Hk'aˬ ma haꞈ ve teˇ k'o maˇ suhˍ naˉ. Haˉ, hk'aˬ ma haꞈ le k'oˆ ve le. A lo saˍ ca kaˇ bon chaw hk'e hk'aˇ maˇ jaˇ. Teˇ yaꞈ k'o nyiˇ yaꞈ ceˇ, shehˆ yaꞈ k'o hk'a te nawˬ mawˇ nawˬ k'awꞈ paˇ e k'o maˇ k'awꞈ g'a yehˇ puiˉ a le. Hk'aˬ ma haꞈ le k'oˆ ve saˍ laꞈ siˍ laˇ paˇ le, saˍ laꞈ lehˉ tuˬ k'aꞈ k'oˆ ve le, yawˇ awˬ meh jawˬ naˉ. Yawˇ lehˉ tuˬ k'aꞈ meuˆ puiˉ ve chaw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ le, naˍ hk'awˇ meuˆ puiˉ ve. Yawˇ k'oˆ leh le, mawꞈ k'aw meuˆ puiˉ aˉ htaˇ naˍ hk'awˇ meuˆ ve ceˇ. Ngaˬ k'oˆ piˇ a ma te naˍ hk'awˇ lawˇ a meuˆ k'oˆ piˇ ve le. Eˬ le, hk'aˬ ma haꞈ le le, saˍ laꞈ lehˉ tuˬ k'aꞈ a hkaw lawˬ ve mehˍ le. Laꞈ sheh maˇ mehˍ le. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˍ htaꞈ-oˬ, awˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ jaˇ. Chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi gaˇ htaˇ, awˬ hk'e le taˇ ve mehˍ htaꞈ-oˬ, a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve laˇ peuˬ-oˬ, ngaˬ chaw nawˉ htaˇ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ hk'aw lo nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve laˇ peuˬ-oˬ, a mawˬ. A piˇ tuˬ-oˬ, a chaw le laˇ peuˬ, haꞈ jaˇ k'oˆ paˍ, awˬ tehˬ laˇ laˇ peuˬ, hk'aˬ ma haꞈ le, chi ma maˇ haꞈ-oˬ, a hiˉ nyi awˬ k'oˆ maˇ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui nehˬ teˇ geh chehˇ leh, hk'a mehˍ le. A moˍ hk'aˆ kehˬ la leh. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˇ htaꞈ-oˬ, awˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ jaˇ. Chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi teˇ hpaˍ, awˬ hk'e te daꞈ ve mehˇ htaꞈ-oˬ, a moˍ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve Lawˇ pfuhˍ-oˬ, ngaˬ chaw nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi tawˇ htaꞈ, nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve Lawˇ pfuhˍ, a moˍ. A htoꞈ le Lawˇ pfuhˍ, haꞈ jaˇ k'oˆ ma, awˬ tehˬ laˇ Lawˇ pfuhˍ hk'a maˇ ha lehˬ, chi maˇ maˇ ha k'aw, a heˆ nehˬ k'oˆ ma, awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh pa hk'a pa, ngaˬ hui nehˬ teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ ve chaw maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o te a g'a-oˬ. Awˬ bon jaˇ, suhˉ ve hk'aw maˇ k'oˆ, suhˉ ve htaꞈ te maˇ ve. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ la, k'awꞈ la leh hk'e le hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a ve le. Yaꞈ puiˉ teˇ k'awꞈ laiˉ maˬ teˇ k'awꞈ gu a ve mehˍ le. Awˬ suhˉ suhˉ ve le, teˇ kaꞈ g'a maˇ k'a heˍ ve kaꞈ cawˬ a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ saˍ laꞈ Rambo k'awꞈ caˉ k'aꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Shaˉ g'awˬ g'a awˬ laˇ saˍ laꞈ leh bawˇ a. Haˉ, ce iˉ kaˆ hk'a dehꞈ taw piˇ a le, awˬ miˇ ma iˉ kaˆ hk'a dehꞈ yuˬ taw piˇ laˇ le, awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ g'a ve le. Oˇ hk'e te k'o le, hk'e k'o saˍ laꞈ Rambo k'awꞈ k'aꞈ laˇ tuˬ yoˬ, awˬ bon jaˇ le. Suhˉ ve hk'aw ehˉ pfuhˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh nawˬ hui kaꞈ vuiˬ hpehꞈ awˬ mehˍ le, chaw paˉ awˬ le. Uiˍ ve law k'o teˇ caˆ ve, 10 baꞈ ceˇ, i ve law k'o 5 baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh suhˉ ve dawˬ kuˬ raꞈ le, Laˇ huˍ hkawˇ law k'o suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ k'oˆ ve ceˇ. Yoˬ laˇ, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw suhˉ ve awˬ meh meh puiˉ jaˇ lawˬ le, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ. Hk'e k'o teˇ viˉ ve 20 baꞈ ceˇ ceˇ. Hk'e k'o aˉ poꞈ caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon kaꞈ vuiˬ awˬ le, yaꞈ puiˉ le teˇ hk'oˆ ve 150 baꞈ ceˇ. Laˇ huˍ nyiˇ hkawˇ law k'o, teˇ lawˬ 50 le, teˇ lawˬ 50 k'oˆ ve le. Oˇ hk'e le teˇ pawˆ saˍ laꞈ Rambo piˇ a yoˬ. Aˬ meh teˇ hkui yawˇ vaꞈ gu teˇ k'awꞈ leh te jaˇ k'oˆ ma. Tawˇ yaw caˇ paˍ leh hk'e ce cawˬ ve. Paˍ teˇ suhˉ tawˆ la maˬ, tawˆ la loˬ. Tawˆ la, tawˆ la teˇ suhˉ. Mehˇ htawˇ nawˬ ngaˬ paˇ taˇ huˉ diˬ shu maˇ mvuh meh la vaˬ ngaˬ. Yaꞈ k'o yaꞈ teˇ nyi hui ve ngaˬ maˇ nyi laˇ-oˬ ve. Te la leh G'uiˬsha yuˬ chehˇ laˇ ve le. Yaꞈ k'o chaw yaˇ k'oˆ ve awˬ mvuh nehˬ maˇ caˉ daꞈ hawˍ daꞈ k'o, naˆ ve hpu maˇ caˉ daꞈ le. Teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ uiˍ ve naˇ, huˉ k'o nyeh le. Huˉ a ve kehˉ mui a ve mui ve, chaw k'o mui a ve kehˉ huˉ a ve hui mui ve naˇ. Paˍ oˍ teˇ teˇ hkeh leh nyi gaˇ, shaˍ maˇ miˬ te ve g'a hui jaˇ. Mehˇ htaꞈ k'o paˍ oˍ teˇ teˇ hkeh kaꞈ, leh kaꞈ nyi k'o g'a yeˬ k'ai naˇ. Paˍ oˍ teˇ leh kaꞈ ve chaw k'o, venˇ paˍ paˍ law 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 chehˇ. Teˇ hkeh ve 15 baꞈ yoˬ. K'awˇ chi k'awˇ baꞈ k'o teˇ yehˬ k'a g'a lehˬ ve, pawˇ teˇ teˇ, a yoˬ a yoˬ mehˍ jaˇ leh kaꞈ leh a bvuhˬ. Mehˇ htaꞈ k'o teˇ hkeh caˇ k'awꞈ yeˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ peuˬ taˇ k'o, laiˉ pawˆ k'awꞈ lehˬ gaˇ ve, dawˇ meuꞈ jaˇ ve paˍ oˍ teˇ teˇ yoˬ. Viˉ taˍ miˇ kaꞈ cawˬ jaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ mawˬ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ ve ceuˬ ve caˇ tuˬ, paˍ oˍ teˇ teˇ hkeh leh nyi gaˇ, shaˍ maˇ miˬ te ve g'a hui jaˇ. Mehˇ htaꞈ k'o paˍ oˍ teˇ teˇ hkeh kaꞈ, leh kaꞈ nyi k'o g'a yeˬ k'ai naˇ. Paˍ oˍ teˇ leh gaˇ ve chaw k'o, dawˇ tuˬ hk'aw lo law law ceˇ. Teˇ hkeh ve 5 baꞈ 5 baꞈ yoˬ. K'awˇ chi k'awˇ baꞈ k'o teˇ yehˬ k'a g'a lehˬ ve, a loˍ a loˍ mehˍ jaˇ leh kaꞈ leh a bvuhˬ. Mehˇ htaꞈ k'o teˇ hkeh caˇ k'awꞈ yeˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ peuˬ taˇ k'o, laiˉ pawˆ k'awꞈ lehˬ gaˇ ve, dawˇ meuꞈ jaˇ ve paˍ oˍ teˇ yoˬ. taˇ miˇ hkaˆ cawˬ jaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ mawˬ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ ve ceuˬ ve caˇ tuˬ, paˍ oˇ teˇ lehˬ gaˇ ve chaw k'o, viˇ paˍ paˇ k'oˆ laˬ laˬ chehˇ, teˇ hkehˉ ve teˇ chi ngaˇ pehꞈ yoˬ. K'awˇ chi k'awˇ baꞈ k'o teˇ yehˬ k'a g'a lehˬ ve, a lo a lo mehˬ jaˇ lehˬ kaꞈ lehˬ a htoꞈ, mehˬ htaꞈ k'o teˇ hkehˉ jaˇ k'o, ceh maˇ shehˇ htaˇ chi maˇ maˇ yuˬ laˇ yaꞈ, lehˬ bawˬ lehˬ veuˬ taˇ k'o, laiˉ pawˆ k'awꞈ lehˬ gaˇ ve, dawˇ meuˬ jaˇ ve paˍ oˇ teˇ yoˬ. Viˇ taˇ miˇ hkaˆ cawˬ jaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ mawˬ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ ve ceuˬ ve caˇ tuˬ, viˇ taˇ miˇ hkaˆ cawˬ jaˇ, kaˍ fehˇ miˬ k'aw ve heuˆ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ ve ceuˬ ve caˇ tuˬ. Laˇ shehˍ htaˇ, shehˍ hkawˇ, viˇ taˇ miˇ keu laˇ ve naˇ. Yaˇ yaˇ taˇ laꞈ. Hk'aw k'oꞈ e taˇ ca te mehˍ a shu yaꞈ puiˉ a shu caꞈ naˍ. Hk'a leh kuˬ laˇ leh hk'a vaˇ ve le. Suhˉ ve hk'aw g'a poˬ leh hpu g'a tuˬ leh k'oˆ leh. Saˍ laꞈ leh mawˇ, nawˬ ve viˇ taˇ miˇ daꞈ jaˇ nawˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ ceˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ dawˬ leh k'a le. Hk'e k'o, paˍ oˇ teˇ lehˬ gaˇ k'o hk'aˬ g'a k'ai naˉ. Hk'aˬ g'a k'ai naˉ. Venˇ baˬ paˇ oˬ ceˇ teˇ hkehˉ hk'a nyiˇ baꞈ naˉ. A lo mawˇ kaꞈ hawˉ puiˉ jaˇ lawˬ k'o nawˬ mehˍ. Taˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ. Saˍ laꞈ leh mawˇ k'oˆ leh le, k'awˇ chi k'awˇ baꞈ k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a caˇ naˉ. Teˇ yehˬ k'a g'a caˇ ve ceˇ le. Teˇ pawˆ a maˇ k'awꞈ k'aoˍ. Caˇ hk'e paˍ k'o maˇ lawꞈ. Teˇ pawˆ a maˇ k'awꞈ k'aoˍ. Teˇ pawˆ yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ piˇ ca, chaw k'aˍ hpehꞈ gaˇ laˇ, awˉ k'aˍ hpehꞈ gaˇ laˇ, chaw k'o awˉ hk'aw maˇ nawꞈ yaw. Oˇ teˇ maˬ teˇ geh na le. Awˉ k'aˍ hpehꞈ gaˇ laˇ k'oˆ ve laˇ. Awˉ k'aˍ maˇ hpehꞈ gaˇ. Awˬ hk'e leh teˇ pawˆ saˍ laꞈ Rainbow teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o, awˬ nyi ma saˍ ma na sehˉ g'uˇ k'awꞈ gu htaˇ laˇ mehˍ le. Awˬ nyi ma saˍ ma na sehˉ g'uˇ teˇ hkui saˍ laꞈ Rainbow teˇ hkui awˬ nyi ma saˍ ma. Oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o, shu hk'e liꞈ maˇ g'a henˇ cawˇ leh, chi beuꞈ k'o shu hk'e ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, shu hk'e liꞈ shiˍ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ. Tcuh k'o a htaw tuˉ taˍ leh, heh hk'oˆ lo teˇ g'aꞈ peuˬ laˇ leh, chi beuꞈ k'o shu hk'e ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, shu hk'e liꞈ shiˍ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ. Awˉ k'aˍ k'o awˉ k'aˍ kaꞈ maˇ heˆ, hkawehˇ paˍ k'o hkawehˇ paˍ kaꞈ maˇ heˆ, chaw k'o chaw yoˬ kaꞈ shu shiˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Chaˇ yoˬ, chaˇ yoˬ, chaˇ yoˬ. A lo lo lo, nyi ma naˬ jaˇ. Heh paˍ liꞈ lehˬ htaiˇ liꞈ, Kaˍlaˇ liꞈ shiˍ a gaˇ. Awˬ liꞈ teˇ hkeh taˇ hk'e shu k'oˆ taˇ. Shu hk'e a htaw tuˉ taˍ leh, heh hk'oˆ lo teˇ g'aꞈ peuˬ laˇ leh, chi beuꞈ k'o shu hk'e ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, shu hk'e liꞈ shiˍ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ. Awˉ k'aˍ k'o awˉ k'aˍ kaꞈ maˇ heˆ, chaw k'aˍ k'o chaw k'aˍ kaꞈ maˇ heˆ, chaw k'o chaw yoˬ kaꞈ shu shiˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. A lo lo lo, nyi ma naˬ jaˇ. Heh paˍ liꞈ lehˬ htaiˇ liꞈ, Kaˍlaˇ liꞈ shiˍ a gaˇ. Heh paˍ hkawˇ lehˬ htaiˇ hkawˇ, Kaˍlaˇ hkawˇ shiˍ a gaˇ. I love you, I mean. Yaˇ hk'e meh liꞈ hk'a heˆ tcuh le. Heˆ ve awˬ yanˇ tuˬ tawˇ k'a leh heˆ tcuh k'oˆ tuˬ a teˇ taˇ g'awˇ chehˇ-oˬ. Hk'e leh suhˉ k'oˆ teˇ g'aˇ teˇ hkui g'awˇ a k'o, liꞈ hk'a k'oˆ heˆ a le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ k'o 25 taˇ ve mehˍ. Chi pawˆ cuˇ pawˆ cuˇ hk'e te puiˉ a ve le. G'awˇ nehˉ daꞈ k'o naˇ. Pawˇ daꞈ hawˍ ve laˇ 25 taˇ ve aˬ. Yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ liꞈ hk'a leh heˆ tcuh le, nawˬ hui gaˬ g'a ve leh le, nawˬ hui hk'e ve kaꞈ hui vaꞈ miˇ g'a chaw chehˇ maˇ ve aˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hk'a leh heˆ tcuh le hk'e, awˬ htaiˍ mvuh la piˇ tehꞈ chi teˇ maˬ g'a piˇ la ve le. Teˇ k'awꞈ caˇ shaˍ ma le. Eˬ le, a lo yaꞈ puiˉ haˉ meh kaˇ jaˇ hehˉ dawˇ lehˬ, aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ laˇ ve. Taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te leh haw kaꞈ haw a paˇ awˬ k'o saˍ laˍ leh mawˇ a. Eˬ le, teˇ pawˆ awˬ nyi ma saˍ ma na sehˉ hui k'awꞈ taˆ la leh le k'aˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ, maˇ miˬ paˉ lo laˬ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ laˇ mawˬ le, a teˇ hkui kuˬ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui nyi ma saˍ Maˍnaˍseˆ g'euˆ htaꞈ k'awꞈ piˇ a shaˍ le. Hk'e k'o, saˍ Maˍnaˍseˆ g'euˆ hpehꞈ-oˬ le naˉ, eˬ laˬ chehˇ-oˬ lawˬ le. Shu maˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ eˬ g'a k'oˆ yoˬ naˉ. Eˬ le, laꞈ shehˆ k'awꞈ htaˇ piˇ a le. Awˬ nyi ma saˍ Maˍnaˍseˆ g'euˆ htaꞈ na bvuhˇ jaˇ-oˬ le naˉ. Hkawˇ hk'a dehꞈ hehˇ daꞈ ne le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ aˉ naˍ k'oˆ yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve te k'o le. Dawˇ nawˇ laˇ, a meh teˇ kuiˬ laˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ sheh shaꞈ ma na kaˇ bon k'oˆ ve hk'a shuˍ, chi ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ gaˬ la leh, haiˬ yaˇ nehˬ laˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e le. Chaw mawˇ ve awˬ htaꞈ loꞈ la-oˬ mehˍ ngaˬ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi teˇ ha pa ceh 30 hk'awꞈ biˇ taˍ ve le. Teˇ pawˆ teˇ cawˬ nyaˍ baˬ la k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, chaw mawˇ ve awˬ htaꞈ hk'aw loꞈ la-oˬ. Hk'e te leh, aˬ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, teˇ hkui teˇ hkui hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha le. Peuˬ aˉ ve teˇ pawˆ laˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha ve lo tiˉ k'oˆ k'ai leh, naˬ bvuhˇ jaˇ-oˬ k'oˆ k'oˆ la ve kaꞈ k'awꞈ hkiˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a hpehꞈ chehˇ pa taw yoˬ. Shaˉ hk'a dehꞈ g'awˬ maˇ sha ve le. Liꞈ hkawˇ k'a htaˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ naˉ. Peuˬ taˉ ve oˇ, awˬ ngaˇ hk'awꞈ oˇ paˇ hk'e htaˇ k'o, liꞈ hkawˇ nyiˇ shehˆ pfuhˍ k'a tcuh laˇ k'o ha lehˬ jaˇ le. Maˇ nyi hk'aˇ maˇ suh cheˬ k'awꞈ k'a gaˇ jaˇ ve yoˬ. Taˇ yehˬ sheˍ k'oˆ laˇ ve teˇ heuˆ gaˇ ve le. Teˇ hkui shaˍ ro bon leh awˬ hk'e shaˍ ma na hkaˇ bon teˇ pfuhˍ k'awꞈ caˉ k'a sheˍ k'oˆ laˇ kaꞈ taˇ te laˇ sheˍ g'a k'oˆ piˇ ve le. Shaˉ hk'a dehꞈ g'awˬ maˇ g'a le. Hk'e awˬ g'aˇ maˇ cawˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ k'o kaꞈ, jehˇ baiˬ mvuhˇ g'awˬ k'ai naˉ teˇ pawˆ pawˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a ve chi htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ leh, nyi ma pfuhˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, caˇ leh cuˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Puiˉ hpehꞈ ve hk'e awˬ g'aˇ keu leh teꞈ k'a chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ na g'a laˇ tehꞈ kaꞈ lawˬ ve le. Chi teˇ pawˆ chaw kaꞈ g'a laˬ tuˬ awˬ pon awˬ lawn shiˍ htaˇ, awˬ gawˬ k'awꞈ heuˆ ve le. Naˍ hk'awˇ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ g'awˬ sha, naˍ hk'awˇ k'awꞈ tsuhˇ k'o naˍ paw maˇ k'awꞈ kaˇ chi k'ai ve le. Chi pa taw naˆ tsuhˇ yaꞈ ca k'awꞈ maˍ ve chi teˇ pawˆ kaꞈ, ca k'awꞈ maˍ ve teˇ naꞈ kaꞈ le haˆ chehˇ sha piˇ dawˇ leh, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ hkehˇ. Aˉ nyi laˬ nyi laˬ htaˇ hk'a geh kaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ pawˆ naˆ tsuhˇ tsuhˇ ma tsuhˇ ma dawˬ keu a ve le. Liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ k'a g'a piˇ dawˇ leh hk'e k'o, tcuhˉ tcuhˉ tiˉ k'o hkehˇ la naˉ le. G'uiˬsha bon pa taw yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaˬ lo chi hk'e ehˍ lehˍ leh kuˬ g'a ve le. Maˇ heˆ k'o maˇ tu gaˬ na maˇ sheˍ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui mawꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ caˉ leh k'a gaˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ k'o hkanˍ caˇ maˇ g'a na maˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ geh hkanˍ caˇ leh, yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ kaꞈ mui chehˇ pa taw leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mawꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. G'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Pawehˇ kaˇ hpehꞈ ve mehˍ viˉ ma le, awˬ nyi ma naˍ viˉ ma laˬ le, taˇ la leh kaˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na hkaˇ bon le yoˬ teˇ geh maˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, a sho-eˬ chaw yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ mawˬ teˇ caˇ chaw yaˇ hpehꞈ la ve ceˇ. A laˬ, cawˬ pawehˇ teˇ hpaˍ laˬ, ca maˇ daꞈ daꞈ yaꞈ yaꞈ pawˆ k'ai pawˆ laˬ, hkui sheh laꞈ sheh taꞈ iˉ maˇ chehˇ, chaw nyi oˇ nyi nawˬ mawˬ htaꞈ shu jaˇ. Ha laˬ ha laˬ, daꞈ daꞈ yaꞈ yaꞈ pawˆ k'ai pawˆ laˬ, hkui sheh laꞈ sheh taꞈ iˉ maˇ chehˇ, chaw nyi oˇ nyi nawˬ mawˬ htaꞈ shu jaˇ. Hawˉ hk'aw pa mawˬ shu jaˇ, laꞈ hk'oˆ jaˇ, eˬ lehꞈ puiˉ jaˇ, hawˉ caˇ puiˉ jaˇ, guˇ toˇ jaˇ jaˇ, nawˬ htaꞈ nyi k'awꞈ mawˬ teˇ hkeh hk'e yoˬ. A shu le, nawˬ a shu le, maˇ nyi gaˇ, haꞈ tawˆ k'ai laˇ, neˇ beuꞈ kuiˬ lo hk'e taˇ te maˇ laˇ. Mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ hkeh laˇ, mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ hkeh laˇ, mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ hkeh yoˬ laˇ. Mawˬ yoˬ laˇ. Eˬ, a laˬ mehˍ, a kaˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ hk'a geh le. Ngaˬ teˇ maˇ nyi gaˇ law shu le. Eˬ, nyi sha jaˇ mehˍ. Nyi sha jaˇ mehˍ, ca g'uˇ suhˍ laˇ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mawˬ hk'e le ve hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ shaˍ tiꞈ hk'a te ceh mehˍ le. Teˇ haˉ k'o teˇ kaˬ, teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ maˇ ve naˉ le, ka tiꞈ maˇ yuˬ ve. A lo nyi sha jaˇ mehˍ laꞈ shi teˇ pawˆ htaˇ piˇ a yuˬ a g'a. G'aˇ te. A maˇ te cawˬ cawˬ te leh nyi sha jaˇ leh shi teˇ pawˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, a sho-eˬ chaw yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ mawˬ teˇ caˇ chaw yaˇ hpehꞈ la ve ceˇ. Naˉ yaˇ mehˍ. hpui shehˍ laꞈ shehˍ taꞈ iˉ maˇ chehˇ, chaw nyi oˇ nyi nawˬ mawˬ htaꞈ shuˍ jaˇ. Nawˬ ve taˇ heˆ teˇ tawˇ hk'a peu-eˬ, chaw lo maˇ shuˍ, chaw htaꞈ maˇ shuˍ, to nuˇ to shaˆ aꞈ kehˉ nawˬ leuˉ jaˇ. Laꞈ k'awꞈ jaˇ, eˍ lehꞈ puiˉ jaˇ, awˬ ca puiˉ jaˇ, hui to ca jaˇ, nawˬ htaꞈ nyi k'awꞈ mawˬ teˇ kehˉ ve yoˬ. A shu le, nawˬ a shu le, maˇ nyi g'a, haꞈ tawˆ k'ai laˇ, nyi beuꞈ kuiˬ lo hk'e taˇ te maˍ laˇ. Laꞈ k'awꞈ jaˇ, eˍ lehꞈ puiˉ jaˇ, awˬ ca puiˉ jaˇ, hui to ca jaˇ, nawˬ htaꞈ nyi k'awꞈ mawˬ teˇ kehˉ ve yoˬ. A shu le, nawˬ a shu le, maˇ nyi g'a, haꞈ tawˆ k'ai laˇ, nyi beuꞈ kuiˬ lo hk'e taˇ te maˍ laˇ. Mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ kehˉ laˇ, mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ kehˉ laˇ, mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ kehˉ shawˍ laˇ. Mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ kehˉ laˇ, mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ kehˉ laˇ, mawˬ, mawˬ, mawˬ teˇ kehˉ shawˍ laˇ. Mawˬ yoˬ laˇ. Mawˬ yoˬ le naˍ. Bon jaˇ mehˍ. Mawˬ teˇ maˇ heˆ taˍ leh ngaˬ hui chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˬ hk'e le ve taˇ heˆ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ taˍ ve liꞈ hkawehˇ hpehꞈ ve le. Liꞈ hkawehˇ chi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ paˍ nehˇ bvuhꞈ a ve heˆ le. Yawˇ bvuhꞈ a ve awˬ shehˍ hpaˇ g'a cawˬ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ le. Yawˇ kaꞈ na chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Eˬ le, mawˬ maˇ heˆ, saˍ maˍ naˍ seˆ g'euꞈ yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a laˇ ceˇ, awˬ viˉ paˍ nawˬ maˇ meh le naˍ. Liꞈ hpu mehˍ ve ceˇ le, yawˇ kaꞈ shu liꞈ hkawˇ k'a piˇ, yawˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a leh le, nyi ma htaw laˇ ve le. Chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ k'a guiˇ hk'e jaˇ chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Hk'e te leh shu liꞈ hkawˇ ceh g'aꞈ k'a puiˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ laˇ. Nawˉ hkiˇ awˬ ceh ve nawˉ hkiˇ awˬ. Laꞈ sheh htaˇ piˇ, laꞈ sheh htaˇ piˇ a heˆ. Maˇ dawˇ maˇ gaˬ, nawˬ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ le. Nawˬ htaꞈ g'a hk'awꞈ faˍ laˇ-oˬ. Yuˬ tiˍ maˇ g'a, haꞈ ve nyi ma shiˍ-eˬ. Awˬ to chehˇ ve nawˬ pa lo, suhˉ ve awˬ hk'oˆ g'awˇ tuˬ chehˇ ve pehˇ maˇ hk'e, maˇ haꞈ ve g'awˇ tuˬ chehˇ. Yuˬ tiˍ maˇ g'a, haꞈ ve nyi ma shiˍ-eˬ. Awˬ to chehˇ ve nawˬ pa lo, daꞈ ve suhˉ ve htaꞈ haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ teˇ co-e haꞈ shaˉ laˇ. Haꞈ ve suhˉ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hpaˆ g'a. Ngaˬ haꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ k'oˆ yoˬ. Suhˉ ve awˬ hk'oˆ g'awˇ tuˬ chehˇ ve pehˇ maˇ hk'e, ngaˬ haꞈ ve g'awˇ tuˬ chehˇ. Yuˬ tiˍ maˇ g'a, haꞈ ve nyi ma shiˍ-eˬ. ponˬ tuˬ chehˇ ve nawˬ pa yoˬ. Daꞈ ve suhˉ ve htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ teˇ co-e haꞈ shaˉ laˇ. Haꞈ ve suhˉ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hpaˆ g'a, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ k'oˆ yoˬ. Daꞈ ve suhˉ ve htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ teˇ co-e haꞈ shaˉ laˇ. Haꞈ ve suhˉ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hpaˆ g'a, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ k'oˆ yoˬ. Ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ k'oˆ yoˬ. Bon jaˇ. A loˬ, na sha jaˇ lawˬ le. Na sha jaˇ lawˬ le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ, laiˉ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ awˬ meh keu laˇ ve gu a mehˍ le, a meh teˇ hkui law k'o le taˆ la leh k'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon yawˇ le, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ a shaꞈ ceˇ le. Hk'e te leh saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a laˇ haˍ ceˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma shaˉ g'awˬ chehˇ htaˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon awˬ chi ceˇ a law. Maˇ gaˇ k'o laꞈ sheh k'awꞈ htaˇ nyi mehˍ le. Liꞈ hkawˇ chi kaꞈ k'a gaˇ jaˇ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve le, k'a shehˍ hpaˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo, e laˇ, awˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le g'a k'awꞈ sheh k'ai leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ k'ai ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ le, saˍ laꞈ shehˉ hpaˇ leh saˍ ma na taˆ ve liꞈ hkawˇ le, Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ le. Saˍ ma na suhˉ bon le, a sheh htaˇ awˬ meh keu a laˇ ve le, saˍ ma na suhˉ bon ceˇ. Chehˇ aw le naˍ. Chehˇ aw le, chehˇ k'o a laˬ, chehˇ k'o hk'e laˬ leh hk'e, awˬ hawˉ lo le, liꞈ hkawˇ ve ca keu la sheˍ le, awˬ hawˉ lo. Yaꞈ hk'aˇ law chehˇ ve teˇ hkui awˬ hk'aw ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ le, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ pon le, co caˆ Laˇ huˍ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ yoˬ le. Yawˇ liꞈ hkawˇ paˆ ดนตรี gu haˍ ceˇ le. Teˇ geh k'a shiˍ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh, awˬ hk'aˇ kaꞈ k'a gaˇ ve le. K'a g'a k'o teˇ geh k'a shiˍ le. A sho-eˬ chaw mawˇ ve awˬ co-e, Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'aw lo, awˬ hpaˍ nawˬ ma shaˍ pehˍ jaˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ jaˇ leh, htaꞈ caˇ leh teˇ mvuhˇ teˇ miˬ lo hpaw k'ai ve ceˇ maˬ. Awˬ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ la maˇ g'a shiˍ lawˬ. Laˇ huˍ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, chaw hteuꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve tiˉ dawˇ leh, hkui jaˇ caˆ meuˇ jaˇ lawˬ. Yaꞈ hkui a ciˉ mawˇ ve k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, a co-e chi co-e hk'e tiˉ tiˉ k'o, uiˍ la maˇ g'a taˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chaw ceuˬ ehˉ hpehꞈ htawˇ, shehˍ hpaˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, zuhꞈ muiˉ tuˬ laˇ-oˬ law le, shu hpaˇ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ 1000 ha g'aˇ le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le, awˬ bon jaˇ. Nawˬ hui ceh awˬ hk'e a laˬ hk'e 2000 g'aˇ hk'e nyi g'a chehˇ law le. G'awˬ hpaˍ nawˬ ma shaˍ pehˍ caˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ jaˇ leh, hpaˇ jaˇ leh teˇ mvuhˇ teˇ miˬ lo hpawˇ k'ai ve ceˇ mehˍ. Oˇ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ laˇ maˇ g'a sheˍ law. Laˇ huˍ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, chaw ceuˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve tiˉ dawˇ leh, hkui jaˇ jaˇ meuˇ jaˇ law. Yaꞈ kuiˬ a ciˉ mawˇ ve k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, a co-e chi co-e hk'e te caˇ k'o, uiˍ la maˇ g'a taw mehˍ. Nawˬ nyi yaˇ yoˬ, yaˇ hu yaˇ, ngaˬ hui chaw ceuˬ po, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ po, yaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh, g'aˇ hk'aˇ teˇ daꞈ veuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ haꞈ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ veuˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Nawˬ nyi yaˇ yoˬ, laˇ hu yaˇ, ngaˬ hui chaw ceuˬ po, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ po, yaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh, k'awꞈ chaw teˇ daꞈ veuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ haꞈ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ veuˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le. A sheh ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ k'ai ve le. 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ leh hk'e, jeˬ cha ve kaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi pa taw awˬ bon jaˇ le hk'e k'o, cawˇ daꞈ awˬ daꞈ puiˉ jaˇ law le, saˍ caˬ hkaˇ bon hpaw ma leh hk'a k'oˆ te a laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, teˇ pawˆ saˍ ma na shiˉ bon le, saˍ ma na shiˉ bon yawˇ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'a g'aw gu le. Hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo laˬ ve ceˇ, saˍ ma na shiˉ bon le. Ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ jaw heꞈ le, maˇ heˆ leh mawˬ jaw leh maˇ tawˇ g'a ve le na le. Hk'e k'o, ha taˇ la loˬ le. Peuˬ aˉ k'o, saˍ ma na shiˉ g'uiˬ leh saˍ laꞈ Rambo teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ k'a k'ai laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ yaˇ miˇ venˇ k'a taˍ ve liꞈ hkawehˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ g'aꞈ k'a laˇ sheˍ. Laꞈ sheh teˇ peuˬ htaˇ nyi le. G'a awˬ meh shaˍ laˇ. Tawˍ taˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw, ngaˬ htawꞈ ma yaꞈ kuiˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ bon maˇ daꞈ ve naˉ, dawˇ law ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Nyi ma luˬ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve teˇ yoˬ. Shu htaꞈ nyi k'o bon daꞈ jaˇ. A shu yawˇ haꞈ ve chaw geh, ngaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ ceh teˇ chaw g'uˇ maˇ hk'e. Ngaˬ k'awꞈ g'a ve k'o mehˆ g'uiˬ, awˬ hk'aw pa taw leh naˬ g'a maˇ g'a, ngaˬ hk'e te leh k'oˍ g'a tuˬ ve, ngaˬ piˇ k'ai ve k'o haꞈ ve, ngaˬ k'awꞈ g'a ve k'o tawꞈ maˇ lo, miˬguiˬ chi hk'aw lo ngaˬ dawˇ law taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve ngaˬ paˉ maˇ cawˬ law. Ngaˬ pa ngaˬ e k'awꞈ la jaw ve, hpu ve hk'a peu-eˬ tuˬ maˇ heˆ. Shiˍ yehˬ ve hk'a peu-eˬ htawˇ shiˍ maˇ heˆ. Haꞈ ve hk'a peu-eˬ maˇ g'a daꞈ piˇ, g'a daꞈ ve hk'a peu-eˬ maˇ haꞈ daꞈ. Ngaˬ g'a hpu jaw ve haꞈ ve chi awˬ kehˉ law. Shu htaꞈ nyi k'o k'o daꞈ jaˇ. A shu yawˇ haꞈ ve chaw geh, ngaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ ca te chaw yawˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui g'a jaˇ ve haꞈ ve, ngaˬ k'awꞈ g'a ve k'o mehˆ yuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ g'a, haꞈ ve leh k'oˍ g'a tuˬ le. Ngaˬ piˇ k'ai ve k'o haꞈ ve, ngaˬ k'awꞈ g'a ve k'o k'awꞈ maˇ g'a ve, miˬguiˬ chi hk'aw lo ngaˬ dawˇ law taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve ngaˬ paˉ maˇ cawˬ law. Ngaˬ hui g'a jaˇ ve haꞈ ve, ngaˬ k'awꞈ g'a ve k'o mehˆ yuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh naˬ g'a maˇ g'a, hk'aˬ hk'e te leh k'oˍ g'a tuˬ le. Ngaˬ piˇ k'ai ve k'o haꞈ ve, ngaˬ k'awꞈ g'a ve k'o k'awꞈ maˇ g'a ve, miˬguiˬ chi hk'aw lo ngaˬ dawˇ law taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve ngaˬ paˉ maˇ cawˬ law. Yaˇ le, caˬ bon jaˇ. A lo, taˇ yaꞈ la sheˍ le, tcuhˉ na nyi shaˍ. A kaꞈ chehˇ ve le, ce le awˬ nyi ma nawˬ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ chehˇ ve, mvuhˇ ciˇ tuˬ chehˇ ve, ce le. Mvuhˇ hawˇ ve chaw na laˇ ve le. Hk'aˬ chehˇ ve le, a tcuhˉ na piˇ a nyi ce. Mvuhˇ ciˇ tuˬ mvuhˇ laꞈ na paˉ hk'a hk'a lo chehˇ ve shaˍ. Le awˬ bon jaˇ le, mvuhˇ laꞈ. Ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o te a le kaꞈ ca gu la ca haˉ la tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ leh le shu na laˇ ve le awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law le awˬ bon jaˇ. Aˬ ma hk'aˆ naˉ awˬ nyi ma. Teˇ hpu k'awꞈ k'a sheˍ naˍ. Teˇ hpu k'a k'a sheˍ. Teˇ hpu le. Na paˉ hk'a hk'a, mvuhˇ laꞈ na paˉ hk'a hk'a lo chehˇ. Oˇ kaꞈ ngaˬ bon kaꞈ ngaˬ oˇ ve paˍ tiˉ bawˆ kuiˬ yoˬ. A lo saˍ laˍ leh bon na jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ le, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ le, suhˉ ve dawˬ kuˬ laˬ teˇ hpaˍ vuiˬ k'o teˇ pawˆ teˇ g'a k'ai ve ceˇ, a shuˍ piˇ gaˇ kaꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui haꞈ ve chaw mawˬ ve law k'o vuiˬ leh piˇ hpehꞈ ve le. Awˬ hpfuhˇ awˬ teˇ viˆ ve 20 baꞈ ceh tiˉ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ hpfuhˇ 20 baꞈ e maˇ heˆ mehˍ le. Haˉ, le awˬ lawˉ pfuhˍ awˬ meh htawꞈ vuiˬ piˇ kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ, chaw yaˇ miˇ haˉ ceh tiˉ piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ le. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Haˉ vuiˬ laˇ ceˇ le, teˇ viˆ ve 20 baꞈ ceh tiˉ ceˇ le, nawˬ hui haꞈ ve chaw piˇ piˇ ceˇ. G'uˇ shiˍ paˍ ehˉ kaꞈ oˇ hk'awˇ nyi hk'awˇ nyi ceh taˇ te le. Suhˉ ve haˉ vuiˬ piˇ laˇ. Aˬ mvuhˇ dawˇ miˇ kaꞈ maˇ miˇ la mehˍ. Yaˇ miˇ haˉ naˍ maˇ heˆ leh awˬ yehˬ k'a cawˬ ve le naˍ, saˍ ma. Yehˬ k'a maˇ cawˬ ve le. Yehˬ k'a cawˬ ve ceˇ, oˇ taˇ te mehˍ. Hk'a dehꞈ g'a na ve k'oˆ a mvuhˇ teˇ hkui le. Piˇ yaꞈ e k'o, maˇ hpehꞈ la naˉ le. Yehˬ k'a cawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ vuiˬ piˇ hpehꞈ-aw le, hkawˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ piˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ vuiˬ piˇ daꞈ g'a ve ceˇ le, teˇ viˆ ve 20 baꞈ le. Aˉ maˇ cawˬ leh nyi ma, nawˬ cawˬ hk'e ngaˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ teˇ cawˬ mehˆ ngaˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ te. Haꞈ ve awˬ leh meuˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ kawˉ neˬ liˇ bvuhꞈ leh ngaˬ awˬ to k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A loˍ, naˆ lawˉ ceˇ, naˆ lawˉ. Maˇ hkawˇ k'o a shu dawˬ k'oˆ ve ceˇ yoˬ laˇ. Eˬ, le a shu dawˬ k'oˆ ve ceˇ. teˇ chehˇ tawˍ jaˇ. Zuhꞈ maꞈ ve htawˇ nawˬ ceh tiˉ ngaˬ nyi ma htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ. Haꞈ ve nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Haꞈ ve, haꞈ ve, haꞈ ve nawˬ htaꞈ miˬguiˬ chi hk'aw awˬ leh meuˇ nawˬ haꞈ sheˍ k'o ngaˬ geh k'awꞈ laˇ. Nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ taˍ leh nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ ve. Laꞈ sheh teˇ peuˬ htaˇ laˇ sheˍ neˇ. Awˬ bon jaˇ. Haꞈ ve nawˬ maˇ chehˇ kuiˬ lawˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ gaˇ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ taˇ baˆ taˍ laˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ gawˬ jaˇ. Zuhꞈ maꞈ ve htawˇ nawˬ ceh tiˉ ngaˬ nyi ma htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ. Haꞈ ve nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Awˬ bon jaˇ. Haꞈ ve, haꞈ ve, haꞈ ve nawˬ htaꞈ miˬguiˬ chi hk'aw awˬ leh meuˇ nawˬ haꞈ sheˍ k'o ngaˬ geh k'awꞈ laˇ. Nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ taˍ leh nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve, haꞈ ve, haꞈ ve nawˬ htaꞈ miˬguiˬ chi hk'aw awˬ leh meuˇ nawˬ haꞈ sheˍ k'o ngaˬ geh k'awꞈ laˇ. Nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ taˍ leh nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ ve. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a law le. Nyi nyi chaw a k'oꞈ e peuˬ law, k'a paˍ maˇ g'a ve law ba. Teˇ geh shiˍ chi hk'e te nawˬ, chaw nyi ma shiˍ naˍ chiˇ nyi shaˍ. Miˬ tawˇ peuˬ hkuˇ suh g'a mui a mawˬ ve a. Lehˬ na la va tu a na, le, maˇ k'oꞈ e peuˬ sheˍ saˍ laꞈ e bawˆ pehꞈ jaˇ heꞈ maˇ jaˇ teˇ hkui, teˇ hkui k'o g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui นักร้อง teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law le. Yaꞈ puiˉ สะใจ มากเลย g'a k'oˆ paˇ ve a. Yoˬ yoˬ. Awˬ meh aˬ ma meh k'o naˉ saˍ ca hkaˇ bon a. Seˍ maˍ niˆ meh ve ceˇ le, laꞈ sheh htaˇ piˇ a e, maˇ heˆ chaw pawˆ piˇ awˬ yuˬ e lo le, chaw teˇ maˬ tcuhˉ bvuhꞈ law. A loˬ, saˍ laꞈ leh bon nawˬ ve maˇ heˆ chi maˇ nehˉ daꞈ puiˉ law mehˍ. Suhˆ htawˇ e hk'e jaˇ law. A loˬ, le, a ca leh bon leh ngaˬ awˬ shiˍ daꞈ ve mawˬ jaˇ le, chaw haˉ htaˇ kaꞈ shiˍ daꞈ ve mehˍ. Yawˇ awˬ miˇ a maˇ heuˆ sheˍ, awˬ chawˇ hk'a geh te daꞈ ve le. Dawˇ nawˇ a le yawˇ a le hk'e te leh a, ngaˬ ve, ngaˬ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve le yawˇ. Yawˇ a dawˇ cawˇ ngaˬ hui a hui a te htaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve te ve. Yoˬ le, teˇ hk'awꞈ yaˇ teˇ heuˆ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve teˇ moˍ pehˇ jaˇ mehˍ le, chaw gu shiˍ hk'aˇ chehˇ ve kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ a leh ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ ve a, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ k'a gaˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ hui venˇbaˆ taˍ ve maˇ g'aw. Shu k'oˆ guiˇ hk'a guiˇ leh, shu diˇ guiˇ hk'a guiˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo shu cuˇ dawˇ htaꞈ pehˍ piˇ ve, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ hui venˇbaˆ taˍ ve maˇ g'aw. Shu k'oˆ guiˇ hk'a guiˇ leh, shu diˇ guiˇ hk'a guiˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo shu cuˇ dawˇ htaꞈ pehˍ piˇ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ poꞈ k'ai maˇ g'a. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hpfuhˇ chi mehˍ awˬ maˇ k'ai k'a mehˍ le, ngaˬ maˇ g'aꞈ mi la mehˍ le, awˬ yanˇ chi ve htaꞈ. Maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ hui venˇbaˆ taˍ ve maˇ mawˬ. Shu k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ leh, shu tiˉ guiˇ hkanˍ guiˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo suhˉ cuˇ dawˇ htaꞈ pehˍ piˇ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ po k'ai maˇ g'a. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hpfuhˇ chi mehˆ awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le po gu laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon suhˉ law. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le po gu laˇ ve. Awˬ chi teˇ caˆ po k'ai maˇ g'a. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hpfuhˇ chi mehˆ awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le po gu laˇ ve awˬ suhˉ yoˬ. Gu laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon suhˉ law. Bon jaˇ le teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon piˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, ใจสามารถ maˍ leh, shaˍ k'awꞈ hkui laˇ k'o hk'a dehꞈ k'ai teˇ pawˆ lehˬ. Laˇ, laˇ. ก็เลยมาร้องเพลงบอกให้อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสามารถ โอ้ อย่าโกรธเลยนะคนดี อย่าโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจมารับรอง อยากจะมอง จะมองหน้าเธออีกสักที ก็จะลาเธอไป เข้าใจดำหน้าตันดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ ว้าว ที่ตะเกียบ ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสามารถ โอ้ อย่าโกรธเลยนะคนดี อย่าโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจมารับรอง อยากจะมอง จะมองหน้าเธออีกสักที ก็จะลาเธอไป เข้าใจดำหน้าตันดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ ตะเกียบ ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสามารถ โอ้ อย่าโกรธเลยนะคนดี อย่าโทษให้ฉันนั้นแก้วตา คราวหลังจะ จะไม่มา จะไม่โทร และดินเมืองคาม ที่ยาวคำขนาย คำพูดผู้ชาย Teˇ maˇ yaˇ nehˬ awˬ pon le, chaw mawˇ kuˬ lo caˬ chawˆ te maˇ k'oˆ haˆ te ve le. Hk'e k'ai tcuhˍ taˍ te naˉ, yaꞈ leh awˬ yawˇ haꞈ maˇ k'oˆ haˆ ve le, chaw mawˇ kuˬ chi hk'e cawˬ lo maˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, liꞈ kawˆ suhˉ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve maˬ hk'a maˬ laˇ shaˍ. Haꞈ ve kehˉ haꞈ tcuhˉ a yeˇ tuˬ a yeˇ g'a, caˇ ve kehˉ bvuhꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, k'ai ve kehˉ gaˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, chi a pa taw leh k'ai haꞈ tcuhˉ yeˬ k'o, yeˬ k'ai yeˬ ve oˇ k'o, liꞈ kawˆ suhˉ teˇ maˬ k'ai teˇ maˬ le. Awˬ htaꞈ maˬ hk'a maˇ haˆ ve, mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ la ve chaw, taˇ yaꞈ ceh nyi kaꞈ shiˍ cawˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ k'o nawˬ yehˬ paˍ teˇ hkui teˇ hkui g'uiˇ la ve, nawˬ htaꞈ hk'aw faˍ laˇ ve htaꞈ nawˬ a cawˬ laˇ ve laˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve taˇ heˆ, mehˆ laiˉ pawˆ miˬ maˍ piˇ ve, nawˬ awˬ pa hkui tiˉ k'uˉ po paiˍ te ve, nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve taˇ heˆ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te maˍ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw vuiˇ daꞈ hk'e awˬ hk'aˇ a taˆ yaˇ-oˬ le. Shu hk'e hpu shi maˇ cawˬ leh laˇ, shu hk'e awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ leh leh laˇ. Hpu shi mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve k'o, yehˬ k'a hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ-oˬ law. Shu hk'e hpu shi maˇ cawˬ htawˇ, nyi ma hk'aw haꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a taˍ k'o, haꞈ tcuhˉ yeˬ ve yoˬ meh. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'a maˇ haˆ ve, mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ la ve htawˇ, taˇ yaꞈ ceh nyi kaꞈ shiˍ cawˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ k'o nawˬ yehˬ paˍ teˇ hkui teˇ hkui g'uiˇ la ve, nawˬ htaꞈ hk'aw faˍ laˇ ve htaꞈ nawˬ a cawˬ laˇ ve laˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'a maˇ taˇ le, mehˆ laiˉ pawˆ miˬ maˍ piˇ ve, nawˬ awˬ pa hkui tiˉ k'uˉ po paiˍ te ve, nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve taˇ heˆ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te maˍ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw vuiˇ daꞈ hk'e awˬ hk'aˇ a taˆ yaˇ-oˬ ne. Shu hk'e hpu shi maˇ cawˬ leh laˇ, shu hk'e awˬ shehˍ hpaˇ maˇ yaꞈ leh laˇ. Hpu shi mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve k'o, yehˬ k'a hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ law. Shu hk'e hpu shi maˇ cawˬ htawˇ, nyi ma hk'aw haꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a taˍ k'o, haꞈ tcuhˉ yeˬ ve yoˬ meh. Shu hk'e hpu shi maˇ cawˬ leh laˇ, hpu maˇ cawˬ yaꞈ piˇ maˇ te cawˬ. Shu hk'e awˬ shehˍ hpaˇ maˇ yaꞈ leh laˇ, hpu shi mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve k'o, yehˬ k'a hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ law. Shu hk'e hpu shi maˇ cawˬ htawˇ, nyi ma hk'aw haꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a taˍ k'o, haꞈ tcuhˉ yeˬ ve yoˬ meh. Shu hk'e hpu shi maˇ cawˬ htawˇ, nyi ma hk'aw haꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a taˍ k'o, goˬ sheˍ hk'aˆ lo chehˇ yeˬ tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh taˇ le, kawˆ cawˬ suhˉ mehˍ maˇ maw tawˆ la tuˬ. Shaˉ g'awˬ a shaˍ leh hk'e cawˬ, chaw chiˇ nyi shaˍ. Chaw g'a chiˇ chehˇ k'oˆ liꞈ hkawˇ k'a ve chaw, maˇ cawˬ laˇ tehꞈ tawˇ g'awˇ a shu g'a, taˇ a naˍ chehˇ le. Iˉ shiˍ shaw g'a mehˆ leh, shaˍ shaw g'a mehˆ leh le hk'e k'o k'oꞈ e gaˇ k'o nuˇ hk'a nuˇ k'oꞈ e. Shaˍ shaw lo te g'a mvuhˇ hk'a tiˉ g'a zuhꞈ maˇ geuꞈ g'a. Teˇ maˬ vaˇ shaˍ. Awˬ, yuˬ la le. Dehˆ suhˆ tawˆ la. Dawˇ sheˍ. Dehꞈ suh tawˆ la lo k'oˆ leh. Dehꞈ suh tawˆ la, dehꞈ suh. Dehꞈ suh tawˆ la lo. Dehꞈ suh, dehꞈ suh. Lo, hk'e hk'e le. Mvuhˇ naw k'oˆ yehˬ k'o htaꞈ teˇ hk'ehꞈ nehˆ hpehꞈ a nyi hpehꞈ suh taˉ yoˬ. Awˬ leh mvuhˇ k'o yiꞈ caˆ ve, awˬ leh mvuhˇ k'o shu hpehꞈ kuiˬ ve, caˆ k'oˆ mehˆ mehˍ yaˇ taˆ cawˬ leh yaˇ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ. Taˆ ve awˬ mawˬ, leuˉ ve awˬ maˇ mawˬ, leuˉ ve laiˉ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ taˆ maˇ g'a. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a piˇ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ. Mvuhˇ naw mvuhˇ naw k'o shaˍ naˍ jaˇ, mvuhˇ naw mvuhˇ hoꞈ k'o cheꞈ naˍ jaˇ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ leh yaꞈ hk'aˇ vaˇ keu pyaˇ k'o, cheꞈ naˍ hawˬ naˍ ve k'awˇ hehꞈ k'ai le. Mvuhˇ naw mvuhˇ naw k'o shaˍ naˍ jaˇ, mvuhˇ naw mvuhˇ hoꞈ k'o cheꞈ naˍ jaˇ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ leh yaꞈ hk'aˇ vaˇ keu pyaˇ k'o, cheꞈ naˍ hawˬ naˍ ve k'awˇ hehꞈ k'ai le. Taꞈ caˇ ve naˆ tsuhˇ yoˬ hehꞈ dawˇ leh, teˇ pawˆ a ciˉ lawˇ nyi leh te te k'o awˬ e caˇ shu lawˬ. Maˇ caˇ k'o chehˇ maˇ g'a meh, awˬ miˬ awˬ yanˇ htaˇ g'a hpaꞈ leh, hk'aw hk'aw lo g'a chehˇ dawˇ nyi g'a maˇ myoˬ, yaꞈ taˆ cawˬ leh yaˇ leuˉ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw mvuhˇ naw k'o shaˍ naˍ jaˇ, mvuhˇ naw mvuhˇ hoꞈ k'o cheꞈ naˍ jaˇ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ leh yaꞈ hk'aˇ vaˇ keu pyaˇ k'o, cheꞈ naˍ hawˬ naˍ ve k'awˇ hehꞈ k'ai le. Mvuhˇ naw mvuhˇ naw k'o shaˍ naˍ jaˇ, mvuhˇ naw mvuhˇ hoꞈ k'o cheꞈ naˍ jaˇ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ leh yaꞈ hk'aˇ vaˇ keu pyaˇ k'o, cheꞈ naˍ hawˬ naˍ ve k'awˇ hehꞈ k'ai le. Daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ yoˬ hehꞈ dawˇ leh, teˇ pawˆ a ciˉ lawˇ nyi leh te te k'o awˬ e caˇ shu lawˬ. Maˇ caˇ k'o ngaˬ hk'aˇ suh laˬ maˇ g'a meh, awˬ miˬ awˬ yanˇ htaˇ g'a hpaꞈ leh, hk'aw hk'aw lo g'a chehˇ dawˇ nyi g'a maˇ myoˬ, yaꞈ taˆ cawˬ leh yaˇ leuˉ maˇ cawˬ. Maˇ keu shiˍ k'o taˇ lawˇ nyi meh, g'a keu shiˍ k'o taˇ maˇ g'a lawˬ. Yaꞈ taˆ cawˬ leh yaˇ leuˉ maˇ cawˬ. Thank you. Bon jaˇ, bon jaˇ. Chi jaˇ, chi jaˇ. ขอบคุณครับ Thank you. K'o leh chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la le. Maˇ heˆ, leh bon a laˬ suhˍ teˇ piˇ gaˇ naˍ. Leh bon a le. Awˬ bon jaˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve hkehˉ awˬ bon ve yoˬ. Maˇ heˆ, maˇ heˆ, awˬ miˇ ma g'a piˇ mehˍ laˇ. Jeꞈ saˍ leh piˇ tiˍ yoˬ teˇ hkuˇ maˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve hkehˉ awˬ bon ve teˇ maˬ maˇ g'a shaˍ le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'o hk'e, a pa hpu caˇ paˍ leh, caˇ paˍ leh a te vaˆ mehˍ le. Hpu cawˬ k'o, a pa cawˬ ve, hpu cawˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ daꞈ ve, hpu cawˬ k'o, chaw kaꞈ pehˬ jaˇ lawˬ. Hpu cawˬ k'o, chaw yaˇ hui lehˬ, teˇ naˍ riˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve, hk'a peu-eˬ g'a ve. Hpu cawˬ k'o, miˬguiˬ awˬ hk'aw pyawˬ pyawˬ shaˍ shaˍ g'a chehˇ tuˬ, hpu shi lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ. Hpu cawˬ k'o, chaw yaˇ hui lehˬ, teˇ naˍ riˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw hpu htaꞈ caˇ ve mawˬ hawˇ ve kaꞈ hawˉ maˇ taˍ-oˬ. Hpu shi caˇ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ co-e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi maˇ k'oˆ-e laˇ yoˬ lawˬ. G'a ve k'o kaꞈ yaˇ liꞈ chehˇ leh, peuˬ kuiˬ tawˆ kuiˬ tiˉ lawˬ neˬ, haˍ ve awˬ co-e chi htaꞈ ponˬ gaˇ jaˇ. Chaiˇ yoˬ, chaiˇ yoˬ, haˍ ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai leh, shaˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ pon, oˇ, teˇ naˉ tawˇ pa. G'uˇ chaw k'o miˬguiˬ awˬ hk'oˆ, yawˇ pyawˬ shaˍ shaˍ g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ a yehˬ uiˍ jaˇ ve law. Maˇ ca k'o maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, ca k'o ca lawˉ k'o venˇbaˆ. G'uˇ chaw k'o chaw yaˇ hui lehˬ, teˇ naˍ riˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw, hui htaꞈ caˇ ve g'a ceh yaˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha caˇ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ co-e, teˇ nyi pon teˇ nyi maˇ k'awehˇ la yoˬ law. G'a ve k'o kaꞈ loꞈ taˍ taˍ leh, peuˬ kuiˬ k'awꞈ kuiˬ teˇ law nehˬ, haˍ ve awˬ co-e chi htaꞈ ponˬ gaˇ jaˇ. Haˍ ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai leh, shaˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ pon, oˇ, co caˇ nyi ve ceh yoˬ. Haˍ ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai leh, shaˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ pon, oˇ, loꞈ-e tuˬ lo mawˇ hawˉ lehꞈ ve ceh yoˬ. Laꞈ sheh hk'a laiˉ nyi g'aw. Teˇ pawˆ lehˬ, shaˍ laꞈ ma chehˇ sheˍ laˇ. Eˬ le, awˬ bon jaˇ le. Laiˬ bon kaꞈ le, caˉ leh hk'e suhˉ pawˆ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lawˬ ve ceˇ saˍ ma na shehˉ g'euꞈ teˇ maˬ chi k'a maˍ laˇ leh, k'a maˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ le. Shaˉ g'awˬ g'a hehˉ le, teˇ pawˆ lehˬ jehˇ mvuh jehˇ-aw leh le. Yawˇ kaꞈ chaw mawˇ ve awˬ htaiˍ loꞈ ve ceˇ mehˍ le, nawˬ hui hk'a dawˇ nyi sheˍ le. Laꞈ shaˉ ma. Teˇ laꞈ teˇ hk'e shaˉ taˇ taˇ jeˬ daꞈ jeˬ hkuiˉ dawˇ taˆ mehˆ g'aw. Taˇ law taˇ law. Yaˇ nehˬ ceh laˇ. Yaˇ nehˬ lo na k'oˆ mawˬ leh piˇ htoꞈ tiˉ tiˉ le naˍ. Yaˇ nehˬ le, yaˇ nehˬ nyi. Chi nawˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ, oˇ baˬ teˇ moˍ yaˇ haiˉ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chehˇ laˇ shaˍ laꞈ. Awˬ to awˬ to ceh k'a ve le, g'a kuiˬ awˬ ceh laˇ. Mawˬ mehˍ, mawˬ mehˍ. A viˉ ma teˇ g'aˇ leh nawˬ uˉ te daꞈ la chehˇ leh le. Yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ce. A viˉ ma chi teˇ g'aˇ ceˇ nehˆ na laˇ shaˍ le. Mawˇ ve meh taˇ ve haw kuˉ pui ve meh liꞈ ma awˬ shiˍ maˇ yuˬ chi. Yaꞈ nyi geh lo gaˬ la taˍ ve le. Pa chaˉ le, pa chaˉ. Oˇ ve pa chaˉ mehˍ, pa chaˉ mehˍ. Choˬ kaꞈ g'oˬ shiˍ awˬ ngaˬ teˇ pawˆ laˬ jaw. Chi teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lawˉ baˆ hui a awˬ chawˇ te yaꞈ ve le. Ehˉ meh, oˇ ve taˇ meuˇ hui a awˬ chawˇ te daꞈ ve. Hk'e kaꞈ chi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ laˬ-oˬ law. Chi hk'e te shaˍ ma chi na sehˉ g'a kaꞈ mawˬ daꞈ-a law. Peuˬ jaˇ mehˍ. Hk'e te yawˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve le, dawˇ nawˇ laˇ, dawˇ nawˇ jaˇ k'o k'a maˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Yawˇ shiˍ chehˇ law. Mvuhˇ meh tehˉ awˬ cawˬ ve yoˬ. Chi saˍ laꞈ leh boˆ awˬ tcuhˉ daꞈ k'o, ca guˇ la hpehꞈ-a. Laˇ hoꞈ awˬ meh lehˬ, a viˉ ma maˍ liˆ meh ve yoˬ. Shiˍ a hehˉ baˆ beˬ hawˍ hpaˇ awˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ chaw bawˬ daꞈ chehˇ chaw teˇ k'o shiˍ a ngaˬ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ hk'a geh k'a gaˇ ve ceˇ le, yawˇ kaꞈ g'a ve pa taw leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Liꞈ hkawehˇ chi ve ngaˬ peuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve bon jaˇ mehˍ. Leuˉ leh maˇ g'a ve awˬ lawn, oˇ htaˇ nawˬ ngaˬ shu htaꞈ haꞈ leh ngaˬ htaꞈ leuˉ lawˬ. Ngaˬ nyi a g'uiˬ dawˇ taˉ leh, teˇ geh meuˇ taˍ ve awˬ ti ngaˬ te yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ shiˍ heˆ. Oˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh k'aoˍ maˍ laˇ jaw ve liꞈ hkawˇ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ shehˍ shehˍ. Nawˬ awˬ bon dawˇ leh k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ geh Bon jaˇ ve, dawˇ nawˇ laˇ ve. A nyi peuˬ taˉ ve awˬ ha pa htaˇ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ piˇ taˉ ve hk'e le. Dawˇ nawˇ laˇ chehˇ pa taw chi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ ve law le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ aˉ taˇ shaˍ. A htoꞈ ma naˇ piˇ a. G'a sha jaˇ mehˍ. Teˇ geh k'a le. Leuˉ leh maˇ g'a ve awˬ lawn oˇ htaˇ nawˬ ngaˬ nyi a, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ jaˇ taˍ ve leuˉ maˇ g'a. Nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ ve teˇ hkui teˇ yanˇ ceh maˇ heˆ. Dawˇ nawˇ leh nyi ma haꞈ tuˬ tiˉ yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ jaˇ htawˇ chi teˇ ceuˬ heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ tuˬ, ngaˬ nyi g'a laꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ ve law. Dawˇ nawˇ jaˇ, nyi ma haꞈ chehˇ sheˍ. Nawˬ k'o shu htaꞈ haꞈ leh ngaˬ htaꞈ leuˉ lawˬ. Ngaˬ nyi a g'uiˬ dawˇ taˉ leh, teˇ geh meuˇ taˍ ve awˬ ti ngaˬ te yoˬ. Teˇ geh k'a. Hk'a geh k'a le. K'aoˍ maˍ laˇ jaw ve liꞈ hkawˇ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ chehˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon dawˇ leh k'oˆ taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ chi nawˬ hk'a k'o, teˇ geh awˬ k'a dawˇ nawˇ jaˇ, dawˇ nawˇ jaˇ, nyi ma haꞈ chehˇ sheˍ. Nawˬ k'o shu htaꞈ haꞈ leh ngaˬ htaꞈ leuˉ lawˬ. Ngaˬ nyi g'a g'uiˬ dawˇ taˉ leh, oˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh k'aoˍ maˍ laˇ jaw ve liꞈ hkawˇ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ chehˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon dawˇ leh k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ chi nawˬ g'a g'a k'o, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ mehˍ. Bon jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le. Bon jaˇ mehˍ, a viˉ ma Maˍriˆ. Hawˉ hk'a yawˇ hui g'a piˇ mehˍ. Eˬ laˬ, yawˇ kaꞈ guiˇ la k'oˆ laˇ ngaˬ geh le, yawˇ geh kaꞈ guiˇ la k'oˆ laˇ, bon jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon jaˇ. Jehˇ jehˇ leh k'a ceˇ le. Shaˉ g'awˬ shehˍ ceˇ yawˇ ve te leh, shaˉ g'awˬ caˆ ciˉ pa haˉ cuˬ leh, teˇ hkui saˍ laꞈ hkaˉ hkanˍ ve awˬ viˉ ma le a ma meh naˉ, ha te laꞈ nawˬ k'oˆ lehˬ, chi co ve meh, maˇ kawꞈ g'awˇ ve. Ngaˬ k'a gaˇ jaˇ leh le, a shu dawˬ teˇ maˇ heˆ a, ngaˬ teˇ k'o. A shu dawˬ k'oˆ ve hpaw-e k'oˆ maˇ heˆ mehˍ, naˆ lawˉ k'oˆ ve a. A shu dawˬ k'oˆ ve naˆ lawˉ le. Naˆ lawˉ k'o chaw law, naˆ lawˉ k'o naˆ lawˉ law. Naˆ hawˉ k'o iˉ kaˆ g'awˬ. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ le, teˇ kaꞈ na laˇ sheˍ le. Liꞈ hkawˇ teˇ kaˇ jaw ve yoˬ. Piˇ loˍ pon ve ngaˬ e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ chehˇ, caˇ tuˬ g'a caˇ leh yawˇ ve a shaꞈ htawˇ shiˍ k'ai ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ, caˇ tuˬ ceh mawˬ leh vaˇ htaꞈ maˇ mawˇ ve ngaˬ e, hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ naˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh teˇ nyi g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ ceh g'a ve a shaꞈ, aˬ hk'e le te sho tuˬ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ po, awˬ meꞈ awˬ hponˇ po, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hk'e le sho tuˬ laˇ. Piˇ loˍ pon ve ngaˬ e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ chehˇ, caˇ tuˬ g'a caˇ leh yawˇ ve a shaꞈ htawˇ shiˍ k'ai ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ, caˇ tuˬ ceh mawˬ leh vaˇ htaꞈ maˇ mawˇ ve ngaˬ e, hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ naˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh teˇ nyi g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ ceh g'a ve a shaꞈ, aˬ hk'e le te sho tuˬ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ po, awˬ meꞈ awˬ hponˇ po, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hk'e le sho tuˬ laˇ. Teˇ pawˆ awˬ k'a shaꞈ laˇ ve, teˇ k'aˇ maˇ shiˍ sheˍ, maˇ peuˬ sheˍ ve shaˍ laꞈ jehˇ laˇ law. Yaˇ tiꞈ liꞈ hkawˇ k'a le, naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve le. Yaˇ tiꞈ liꞈ hkawˇ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve yoˬ le, gaˇ shiˍ. Mawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ daꞈ. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˆ hk'awꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi leh maˇ bvuhˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te-a laˇ kaꞈ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te nyi-a htawˇ kaꞈ, ngaˬ awˬ pon nawˬ leh daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve, ngaˬ ve nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ. maˇ g'a leh taˇ. Yaˇ tiꞈ k'o yaˇ tiꞈ hk'e ve maˇ nawˬ kaꞈ. Cawˬ sheˍ laˇ. Nyi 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 na paˍ oˇ k'a paˍ maˇ g'a ve. Yawˇ k'o chaw te kaꞈ jaˇ leh k'o maˇ. Chaw maˇ shiˍ law le mvuhˇ suh mvuhˇ suh cawˇ daꞈ k'oˆ daꞈ k'o. Te mvuhˇ suh shaˍ tiꞈ liꞈ shaw hk'e le te leh. Ok. Hk'aˬ htaˇ hpehˇ g'a k'oˆ laˇ mawˬ ma. Shaˍ bawˆ ve teˇ hkui maˇ hk'aˬ maˇ bawˆ kaꞈ laˇ shiˍ peuˬ. Ok, shaˍ maˇ k'a cawˬ sheˍ naˍ k'o k'ai leh. Laˇ ve htaꞈ k'oˆ a poˬ htoˇ yuˬ lawˇ le ngaˬ le laˇ ve nawˬ e. Ngaˬ a k'oˆ laˇ lo k'o meh htaꞈ laˇ. Laˇ maˇ na liꞈ hk'e ce yoˬ ngaˬ suhˉ k'ai g'a. Maˇ te laˇ. Maˇ te laˇ meh. Maˇ te laˇ. Maˇ te laˇ, maˇ te laˇ, maˇ te laˇ. Haˉ te ngaˬ maˇ caˍ paˇ meh. Hk'e taˇ k'o ngaˬ uiˍ a neˉ ne. Aˉ hk'aw k'o shu hteˇ loˬ ve. A teꞈ chi mvuh mvuh a ca cawˬ cawˬ lo. Ngaˬ maˇ mvuh mehˆ mehˍ yawˇ ciˇ mvuh leh yawˇ a tiˉ nyi k'ai ve. Hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ chiˇ awˬ teˇ ceuˬ laˇ ve mehˍ jaˇ leh le. G'uiˬsha nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˬ laˬ htaˇ, te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui geh cawˬ ve taˇ tuˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ hkawˇ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. mehˍ. Htaꞈ nawˬ g'a nawˬ pehꞈ nawˬ tuˉ hpehꞈ ve lo vaˬ. OK, hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ gaˬ la ve leh le, hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ a shaꞈ le, caˉ pa ve jehˇ ve le. Lawn k'o nawˬ piˇ hto g'aw gu shiˍ a law. Hk'e k'o, taˇ k'o mvuhˇ hk'a tiˉ k'a hpehꞈ a naˉ le, hk'e g'a kaˆ jaˇ le nawˬ a k'oꞈ e pon law. Hk'e k'o teˇ geh bon lawˬ a shaꞈ, shawˉ naꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ tuˬ ceh leh le. Ngaˬ hui shiˍ puiˉ hk'e nawˬ a shiˍ puiˉ ve naˉ teˇ naꞈ teˇ suhˆ g'a tuˬ law. Hk'e k'o shawˉ k'o ngaˬ hui chi mvuhˇ pa lonˉ cawˬ sheˍ g'a pa taw leh teˇ geh bon lawˬ a. Hk'a pehˇ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw ka daˇ hk'a lo gu sheˍ ve yaˇ moˍ chi teˇ maˬ taˍ kawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hk'a gu taˍ ve hk'e, 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ a shaˉ piˇ pa taw leh bon uiˍ jaˇ. 50 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo haˍ ve sha ve tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a hpfuhˇ taˆ g'aˇ leh, yaꞈ nyi Juˇbiˍliˍ pawehˇ shiˍ Juˇbiˍliˍ pawehˇ taˍ g'a g'aꞈ piˇ pa taw leh bon uiˍ jaˇ. Leh k'a yaꞈ puiˉ haˉ leh k'a hk'aw pawehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ k'a liꞈ hkawˇ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, chaw paˇ meuˍ daꞈ ve ha lehˬ k'a te teˇ ceuˬ le kaꞈ, nawˬ sheh yuˬ laˇ pa taw bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˉ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ shiˍ k'ai shiˍ k'ai piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ puiˉ a zuhꞈ g'a jeˇ kuiˬ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ bon shiˉ hk'a biˇ nawˬ na leh teˇ ceuˬ la htaˇ, daꞈ ve nyi ma suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a mi hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ cawˬ taˍ ve kanˉ chi mvuhˇ pawehˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shiˍ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ caˉ leh bon shiˉ naꞈ piˇ. Nawˬ piˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceuˉ leh g'a mvuh la hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon shiˉ teˇ hpaˍ caˇ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Lawˬ hkawˇ chi miˬ chehˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ cuˇ leh chehˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. ไปเลย OK, teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ shuˉ htaˇ awˬ hk'oˆ hk'a gu paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hk'oˆ hk'a ciˉ k'awꞈ gu laˇ sheˍ le. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o mui shaw. Hk'e hk'a paˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh chaw a ciˉ k'awꞈ g'a ga laˇ sheˍ le. Oˇ maˇ peu-eˬ law, hk'e ceh yoˬ mehˍ. Teˇ hk'e ceh cawˬ paˇ teˇ hk'e k'oˆ piˇ-a. Hk'e ceh yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ chehˇ a laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Shawˉ pawˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ, shawˉ pawˍ k'awꞈ laiˉ soꞈ laˇ-e laˇ. Yaꞈ puiˉ hk'e ceh mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ.